Ta ri vona, ta ri dzunisa. Tihudzwe, tihudzwe, amikhubye, ayitahlengeletana tilwe tihudzweni mekhudzweni oyitahlengeletana tilwe itati imbelela tilwe tinsimu talava hanyaka loko ivona xiluvelwe Yesu, Yesu ita yimbelela, yimbelela tilwe tinsimu talava hanyaka loko ivona xiluvelo Yesu, Inkomo kusuka laha tanihiloko swi tivisa mi karhi mi swi twa xikarhi ka vhiki, hi le ku fambeni ya Amalamulele Community Hall. So lava nga na swo famba, a hi ringeteni ku hi hlayisana, hi phechapechana ku va hi famba empfhukanyana. Kusuka la it's about 4 kilometers. Xikwembu a xi hi katekiseni, hi famba kahle kondza hi fika community hall. Sharp. Na mi xeweta hi vito ra Yesu Kreste, a hi ngo amen. Tanihiloko masungulo ya vutlhari ku ri ku xixima Xikwembu, loko hi nge se sungula na ntirho wa hina, ta tsakela ku hi rhamba Pastor ID Ntileni va ta hi pfulela ntirho lowu hi xikhongelo. A hi khongeleni. Xikwembu, tintswalo ta wena, rirhandzu ra wena, Tatana, hi rhandza ku khensa loko u kote ku hi pfuxa, u hi nyika matimba siku ra namuntlha ku ta tirha ntirho lowuwani. Xikwembu, ha khongela, hi kombela tintswalo ta wena hi matimba ya moya lowo kwetsima ka program hinkwayo. Xikwembu, ha khongela un'wana na un'wana la nga ta yima a vulavula, hi nyike matimba u tiyisa un'wana na un'wana. Xikwembu, ha khongela rito ra wena loko ri ta dyondzisiwa, rito ra wena ra matimba. Hi tlhela hi khongela ntirho kusuka la ku ya swilahlweni, ha khongela matimba ya moya lowo kwetsima ku hi pfuna ka ntirho hinkwawo. Tatana, ha ku khensa, ha ku dzunisa, hi vulavula vutomi, hi vulavula moya lowo kwetsima ku hi chavelela, ku hi tiyisa munhu un'wana na un'wana, hi vito ra matimba, vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Inkomu mfundhisi, hi khensile swinene. Ni rhandza ku tlhela ni xeweta nakambe eka vafundhisi va ndyangu wa ka Mhlanga, va ndyangu wa ka Mtileni na vayoweri hinkwerhu hi ku angarhela. A hi nge amen. Mina ni nga yima haleni mahlweni, hi mina ni nga ta va ni karhi ni fambisana na ntirho lowu, kumbe ni fambisana na n'wina. Hi mina driver ya ntirho lowu, ku nga mina Ruvin Makamu. Ku nga ha va ku ri na van'wani va ni tivisaka swin'wana, a va continue va ni tivisa sweswiya, kambe mina hi mina Ruvin Makamu. Ni vula ngopfu lavaya va nge ni wa ka Mtileni, hambi ni dlayisiwa hi ntima ku fana na Majeff, a hi tivi. Nongonoko wa hina, van'wani va nga va va khomile kumbe mi nga va mi khomile ti-programs, a wu cincangi ngopfu. Leyi mi nga na yona ya fana swinene na leti mi nga na tona kwaleno. Ku cinca ka kona ku to va kun'we la ka number 7, ni ta va ni ri na 7.1 na 7.2. Nongonoko wa hina wu yime hi ndlela leyiwani: ku pfula ntirho hi xikhongelo, mfundhisi i part leyi hi nga hundza ka yona, va nga yi endla mfundhisi Pastor ID. Number 2, va byeleni mafambelo ya mina Mister Elias Mhlanga, hi va na I10. Number 3, matimu ya mufi Sesi Ntsako, hi va na I10. Number 4, vinyi va nhloko Mister Mtileni Petrus. Number ku vi na xihoxo ka matsalelo loko va karhi va tsala this program. Hi to swi teka ku na number 4.1 na 4.2. 4.2, mi ri yini va ndyangu Mister Thomas Mhlanga? Number 5, vana va mina mi ri yini Xiluva? Na Simangele. Number 6, vulavulani vatukulu va mina Vusi na Rhandzu. Number 7, rito hi vamakwavo. Time and Dine. Number 7, as ni vurile ku 7 yi ta va na 7.1 na 7.2. 7.2 Mama Kate, hi leswi nga nyikisiwa swona Mama Kate. Number 8, rito hi va kokwana, Kokwana Thandi. Number 9, rito hi munghana Khensani Ngonyama and Mihloti Masuluke. Number 10, rito hi va makhelwana Mani Mabasa. Number 11, rito hi va masipala. 11.2 kumbe ni ta yi converta yi va number 12, rito ra Xikwembu. Vamakwerhu, nongonoko wa hina hi leswi wu nga tshamisa xiswona. Loko ho tshuka hi lava ku ya lunghisa maduku kumbe ku lunghisa tithayi kun'wana ka minyangwa leyi nga laha hansi le ndzhaku ka voko ra ximatsi, hi laha hi nga lunghisa kona na ku hlamula kona tifoni. Leswi nongonoko lowu wu nga ta fambisa xiswona hi leswi mina haleni ni nga ta wu fambisisa xiswona. Ndzi ta kombela eka lava nga na tiqingho leswaku tiqingho ta hina hi tiyisa lahaya ka ku ti rila mara ti nga twakali ti rhurhumela kunene. Ni nga pfumelela ntsena munhu loyi a nga na appointment na dokodela, nakona appointment ya kona yi ya ku lava ku endla operation, leswaku foni ya yena a yi rili hi yi twa, hikuva u ta luza nkateko ya ku va a luza na vutomi. Se swi vula ku lava ni nga ta twa foni yi karhi yi rila hi lava va nga na appointment na dokodela. Eka swivulavuri hinkwaswo leswi nga ta vulavula, ku na switulu swi nga kona laha mahlweni swi nga khavhariwa. A ni ta kombela mi tshama kona mi va mi kusuhi, na loko ku ri ku mi nga va mi ri hala henhla, it's fine, swi kahle. Tanihi loko vandyangu va tivisile na tolo leswaku a va tsakela swinenenene leswaku ntirho lowuwani wu famba wu hela ka ha horile, a ni nga ta vulavula ngopfu hi ku pimela swivulavuri ku vulavula ni timinete tingani, mara swi tiveni n'wina swivulavuri leswaku ku na video leyi nga ku endliweni. Ku tshame ku va na ntirho wun'wana wa ku fana na wa lowuwa. Vanhu lava ti-video loko va heta va ya va ya swi edita, va swi lunghisa leswaku swi ta kota ku hlayiseka swi tlhela swi ringana ka michini ya vona. So eka ntirho wun'wana wa ku fana lowu ku vi na xivulavuri lexi nga vulavula xi lehisa swinene, ivi loko ku editiwa video swi nga ringani, se vinyi va ntirho va kombisa ku dilitani laya. Loko ku ngheniwa va dilita, va ku dilitani laya loko swi ku nghena va dilita, va ku a swi ringani, ivi va tsundzuka kahle va ku dilitani malume Samson, ivi ntirho lowuya hinkwawo va ku loko hi susi malume Samson hinkwaswo swa ringana na leswiya swa loko ku ngheniwa hi nga swi vuyisi. Se ni na ku kombela swinene eka swivulavuri hinkwaswo ku a hi vulavuleni to the point, hi vulavula leswi hi va ku hi teli swona ku ta vulavula swona. Ku na munhu wun'we a nga tsariwa ku ta vika nkosi, a ku viki munhu wun'we, hi vulavula hi Batboyini. Leswi hi nga ta va hi karhi hi fambisa xiswona, mina no va mufambisi a ni xivulavuri. Ni ta nyika chance futhi a ni ta ku ni nga yi tshika yi famba hi yoxe, kambe hi nga va na xiphiqo, golonyi yi pfa yi lava ku dirayivhiwa, se ni ta teka hi swigavagava. Sweswi hi ta va hi karhi hi sungula hikuva hi byeriwa ta mafambelo ku nga number 2, ni ta yi teka ku fika ka number 4, va ri karhi va vulavula hi ku siyerisana. Eka vayoweri a ni ta kombela swinenenene leswaku loko lavaya va swi chayachayani va ri karhi va chaya va yimbelela, a hi yimbeleleni na vona. Hi tile ku ta pfuneta va ndyangu wa ka Mhlanga ku heleketa murhandziwa wa vona na ku chavelela, a hi tangi ku ta hlalela. So a hi yimbeleleni hi matimba, ve ri tinsimu i murhi, tinsimu ta tshungula. Hi kombela ku va hi sungula na nongonoko wa hina hi ndlela yeleyo. Ku hava Bo Elias va byele ku ta mafambelo ya mina. A nga kona munghana un'wana ku hava, ku hava muhluleri un'wana ku hava, ku hava. We sing the last verse. Yesu wa swi tiva, wa yi fambisa ukwini xana ukwila fanaka na Yesu ku hava, Inkomo eka mufambisi na mixeweta vakhandli va nhlonge hi vito ra matimba ra Yesu, a hi nge amen. Loyi a yimeke emahlweni ka vayoweri kunene hi vito ni Elias Mhlanga. Xo sungula ni ri karhi ni xeweta eka vafundhisi, ni xeweta va ndyangu van'wani lava hi ngo fika hi ku hatlisa, hi ri va xivongo xin'we va ka Mhlanga. Vamasehu wa hina va ka Mtileni hi ri ndyangu wun'we na Mhlanga, ni xeweta na n'wina hi moya lowu nga hansi swinene, lowu tshovekeke, ku va hi siyiwile hi murhandziwa wa hina. Tanihiloko mufambisi va vurile swin'wana sweswi a va kha va swi vulavula, a ni nga zi ni lehisa. A vo ngo ringeta ku hi chavisa, a vo hi lemukisa hi maendlele. Ni mafambiselo ya swilo ku va hi swi landzelerisa. Mufi Mntwana hi leswi a ni va toloverise swona, a ni va vitanisa swona. Aka mina hi vuxaka loko hi ya hi ku landza Xitsonga hi Xichangana a ku ri n'wingi, hi ku makwerhu Phineas i lontsongo ka mina hi ku tswariwa ka vapapa va nga tihosi na tindzisana aka Mhlanga. So a hi ni va vitana Mntwana, vona a va ni vitana Papahulu. Se hi ku kongoma Mntwana i munhu loyi loko swi ta teka xivumbeko lexi hi nga ka xona sweswi, ni nga vula ku va xanisekile. Nkarhi ni nga ku a wu lehangi loko mi ni swi langutile, hikuva hambi sweswi hi nga ku fambeni van'wani hi famba na swona, hi vuya na swona. A karhi a tsetselela lowa matimba, hi khongerisana swi pfumela swikhongelo. Kambe lahawani mo ni byela leswaku wu lo va nkarhi lowu nga fika, a ni vuli ku hi swi amukerile, a hi swi amukelangi hi ku swi hi biherile, swi bihe ngopfu leswi. A ni nga tlhokovetseli ngopfu loko a ko va ku i xiyenge xin'wana xa ku ya hi leswi mina na Mntwana a hi hanyisa swona, a ni ta vula. Mara mo ni ku xo sungula loko va ta karhateka va vuyi va tsutsumiseriwa exiridzini, laha va nga fika va kuma vutshunguri lebyi swi nga languteka onge vutshunguri bya le xiridzini a byi languteka nga ku byi na ku nonoka. Hi ku twanana hi ndyangu va vuya va tsutsumiseriwa a Pitori, a xibedhlele xa le Pitori. A ku ri i khanda ro sungula rero. A Pitori va fiki va kuma vutshunguri, laha loko hi swi landzelerisa ku ya hi leswi loko hi ya hi ya va pfuxela, a hi vutisana matitwelo ya vona na ti-pain leswi a ti ri hi xiswona, a va vuya va hlamusela timhaka ta ku va karhatiwa ngopfu hi ntshikelelo wa ku hefemula. Kambe swi languteka onge loko va ri le Pitori a swi va kahle, swi va swi betera. Va tshamile mavhiki kwala Pitori a xibedhlele, hi karhi hi ya kwalaya loko hi kuma nkarhi hi ya va pfuxela. Ni rhandza ku khensa aka makwerhu Sesi Zondi, hi vona lava minkarhini yo tala, hi ku loko va ta va ta admitiwa a Pitori, sesi a va ri kun'wana kwalaha kusuhani va kha va endla swin'wana swa ti-trainings ta mintirho, a hi kumeka hi hlangana ku va pfuxela. Mntwana Switi, hambileswi kun'wana hi pfa hi lahlekelana hi ti-contact, hi pfa hi lahlekelana hikuva hi kumana hi ti-network, hi ku minkarhi ya kona ku ri minkarhi ya liya load shedding a yi bokile swinene. Mara kumbirhi kunharhu kwalaha a hi pfa hi hlangana kona, hi pfuxelana, hi karhi hi vonisana. Ni rhandza ku khensa n'wananga ku tiya ni ku tiyisela ka wena. A wu ri un'wana loyi a ni kuma mahungu kusuka ka wena loko Mina ni khomekile hi swin'wana na swin'wana ni ndyangu hi tsandzeka ku fika. Hayi Xikwembu xi vuyi xi pfuna a Pitori impela swi antswa leswiya swo va tlhela va vuya va dischargiwa va tlhelela ekaya. A swi tekangi nkarhi wo leha ngopfu va tlhela va khomeka futhi. Lera vumbirhi leri loko se va ta tlhelela hala Pitori timhaka ta kona ti vuyi ti komba onge a swi antswa swinene ngopfu ku ri na leswiya. Ni tsundzuka loko kwahalaya ka vo ti 25 26 ta November ta September hi vulavurisana na makwerhu wa mina Botfinius va ni hlamusela leswaku va sukile entirhweni ku ta va pfuxela va ku hayi vaongori ni vulavuri na vona hi voxe ni va vonile. Swi tikomba onge un'wana kwalaya ka vhiki reriya ra ku landza vhiki ra long weekend kwalaha ka vo Monday ya kona hayi swi nga endleka va kuma discharge va vuya. Lexi nga ta xi ta ni hlamarisa i ku endzhaku ka masiku mambirhi loko se hi pfuxelana va ni byela timhaka ta xiyimo lexi a xi cincile kule swinene laha swi nga fika laha hi siku leri ra ti 28 na nhlikani va vuya va ni tivisa leswaku no makwerhu wa hina a ha ha ri na yena. Se ni nge hi ndlela yoyaleyo swi vuye swi nga ha koti ku khomeka kahle, a swi kotangi ku amukeleka kahle tanihi munhu loyi a ha ri ni ku navela ku ya emahlweni na ku va ku ri munhu loyi a tirha hi ku tiyimisela. A ku ri munhu loyi loko hi tshamile a ri munhu loyi a ri na tidyondzo to karhi aka hina eka nyiko leyi a ri na yona leyi a ri na yona. Mntwana Mavis mo ni mi byela leswaku ku ya hi mina se a ni hleketile ni heta ni ku rin'wana ra masiku siku rin'wana ta ku loko ni suka exilungwini ni ta hala kaya ni ta kuma va ri na ndhawu ya vona leyi already se va endlelaka kaya yona ntirho lowu a va wu endla wo xonga swonghasi ku nga ku bika. A ni tinyungubyisa swinene hi ntirho lowu a va wu endla. I that's why ni va ni teriwa hi miehleketo ya liya ya ku navela ku nga ku loko xiyimo a xi nga vangi hi ndlela yo fana na leyi a ku ta va ku ri wun'wana loyi a ni ta va ni yime emahlweni nkama wun'wana ni kha ni hoyozela va ri wun'wana wa vanhu lava va kumaka swin'wana swo fana na ti-award ka ntirho lowu a wu xongile lowu a va wu endla eku hanyeni ka hina na vona. Loko ku nga ri ku ya emahlweni ni ku hlamusela swin'wana ni ta koma ku fika kwala ni nga fika kona hi mahlamuselele ya mafambele ya n'wingi wa hina Mavis Mhlanga. Ni ta ku ntombi ya ka Mitileni hi tlhela hi ku rhula n'wingi wa ka hina. Loko ku ri ku swa runguriwa famba u ya va rungula. Hina hi ri hanyi aka Mhlanga tanihiloko mukhalabye Papa Frank na mhani Jaji N'warisimati. Va hi rhangele tindlela. Hi marito yo hetelela eka vona, vanhu ali va vurile va ku hi sala hi hlayisana. Ina, a hi ri ku hlayisaneni. Endzhaku ka loko xiyimo xi teke xivumbeko xo tani aka vatswari va hina va rhange va hundza emisaveni, a hi swi fika a hi tibyela ku yena loyi namuntlha hi nga ku n'wi heleketeni already se a hi n'wi nyiki na vito ra ku hi yena N'warisimati, hi yena loyi hi nga sala na yena, hi yena loyi hi rhekotaka ka yena aka Mhlanga tanihi xivongo, hikuva a ri yena n'wingi a mutini wa ka Mhlanga. Ni ta vuyela hansi hi vito ra Yesu Kreste loyi hi feleka xihambanweni. Amen. Hosi nita dawa hina hapi inga vaviseka ito jise kuhlamula izona. Inkomo mi ta vona ni vuye hi xipidi ko va na swin'wana swi nga tshamisekangiki laha handle. Ku na movha wa FFY 362 va kombisa leswaku wu lumeki tivoni. Swi nga endleka ku kuma kumbe yo lombiwa number plate mi nga yi tivi, ve ri i Isuzu ya double cab. Tanani ni ta yi hlayela matimu ya movha. Ni va rhandzi wa va hina loko u va vita kaya ndzi dyondzise ku hlamula izona. Na mi xaveta hinkwenu va ka Mhlanga, va ka Mpileni, va kereke na vanghana. Hi vito ni Ntsako, mutukulu wa ka Mhlanga. Mo ni vhe ni nge eka leswi ni nga tela swo without wasting any time. Mufi Mavis Helani Mhlanga u velekiwe hi lembe ra 1970, November 22nd, emugangeni wa ka Madonsi Xitasini. A ri n'wana wa vumune wa mufi Daniel na Gladys Mpileni. U sungule tidyondzo ta yena eKhanani Primary School, laha a nga pasa kona grade 5, kutani a yisa tidyondzo ta yena emahlweni exikolweni xa Malamulele High School, a nga pasa kona ntangha 10 leyi ku nga grade 12. A tekiwe eka ndyangu wa ka Mhlanga, kutani va katekisiwa hi vana vanharhu, ku nga Vutomi, Xiluva na Jennifer. Mufi u siya nuna wa yena Phineas na vana vambirhi, ku nga Xiluva na Jennifer. Vamakwenu vambirhi, ku nga Eric na Tiny. Oh, sorry, a ni nga swi voni ku a swi twakali nkarhi lowu hinkwawo. Na Tiny. Etlela hi ku rhula ntombi ya ka Mtileni, nhwana wa Sombani, wa Msisinyana, wa Magontlana, wa Matsuvi, wa Ntangalo, wa Ximani, wa Xivele, wa Ndzheko, wa Byala na Viputsu. Hina hi va ka Ntila na Ndiyela, Muthunzi, Dzumba, Dzumba, Muthunzi. Hi sweswo moya wanga wu twa to ra na wona tona. A yimbeleleni va tiva leswi kotaka. Lexi ndzi xi na. Anga kona munghana wun'wana hava ku Vafundhisi va nga kona phakati ka ntsungu lowu na vamasipala loko va ri kona na tihosi loko ti ri kona phakati ka hina nkini mi xeweta hinkwenu ni ri avuxeni. Mina ni nga yima laha phambeni ka n'wina loko va ku nhloko ya muti hi mina ni Petrus Mtileni. Vanhu vo tala va ni tiva. Ni lava ku hundzisa timhaka ta vuhloko bya mina ku mi swi tiva ku loyi a nga etlela laha i n'wana wa buti. Xo sungula mi ta ni khomela ntirho lowu a wu nga ti fambisi wona hi woxe, a ku na vanhu va wu fambisaka. Se mi nga vileli ku se ni tlhelela ndzhaku mi ku se ni nghena ka timhaka tin'wana ta ku khensa. Mina hi mi fanele ku ni khensa mintirho leyi va nga ni endlela yona vanhu va ka Malamulele. Xo sungula ni ta khensa vafundhisi lava a va nghena na n'wana wa mina kereke. A mi khensa tatani Novela na ntsungu wa n'wina le kerekeni. Ni khensa na vafundhisi hinkwavo lava nga kota ku tiyisela va tisa swichavelelo ka Mhlanga kusukela nkarhi va nga twa ku yi we rimhondo. Ni tlhela ni khensa hinkwavo maxaka lava nga seketela ku va tsutsumela laya ka Mhlanga loko va twa ku se yi we rimhondo. Se a ni ku Xikwembu hinkwenu a xi mi endle rirhandzu, xi mi twela vusiwana, xi tlhela xi mi nyika mikateko. Ni khensa ngopfu hikuva ku rirhandzu rin'wana ra kala. Vanhu vo tala loko ku humele swo karhi vo vona vanhu vanharhu, mune, ntlhanu, mara n'wina mi endli swin'wana xihlamariso swo chavisa ngopfu. Ni nga ri vana va muganga kwala DC lava nga yima kusukela loko swi sungurile swilo leswi. Ni mi khensa ngopfu ni vuyelela mina Mtileni, kuva loko ku nga ri n'wina ntirho lowu va ka Mhlanga a wu ta va tikela ngopfu. Se hi marito yalawo hi mi khensile, Xikwembu xi mi katekisa ku rhula ku va na n'wina. Se ni nghena ka loyi a nyamuntlha a nga phambeni ka masala a nga la phambeni ka hina hinkwerhu, loyi a nga Mavis. Mavis i n'wana wa buti. Vana va buti a va ri sikisi. Mara sweswiwani lava nga hundza misaveni mune, ku sale vambirhi, ku nga Eric na Sayeni. Hina ka vana va mhani a hi ri mune. Matewula a ku ri sesi Mamayila, wa vumbirhi ku ri Daniel Sombani leyi vulavulaka le bava wa n'wana loyi a nga etlela nyamuntlha, wa vunharhu ku va eMthavini Sikiwani, wa hetelela ku va mina ku va ri kona. Se mhaka yikulukumba leyi ndzi lava ku yi vulavula siku ra nyamuntlha, ni kombela ku vana va ka muti leyi tiva na vanhu loko vona va ta va ta tala hi ndlela leyi, va vona ku va ku va makhomana mi va xilo xin'we. N'wana loko va ku mi nga koti ku khoma mi va xilo xin'we, vanhu va nge mi seketeli. Mina ni ku nyamuntlha dyondzani, hambiloko ku na leswi mi nga onhelana swona, a hi tekeni Isawu, vana va Isaka na Yakobo, loko va lwe nyimpi yikulukumba ku bebuleni ka vona, mara lava va ku nga fika nkarhi va fika va rivalela milandzu ya vona, va vukarana, va twana, va vulavula. A swi pfuni nchumu etin'we nga ri no swihove xin'wana na xin'wana loko xi xi endla va ka n'wina, swi nga va kona leswi swi endla ku ri wexe, mara ka siku ra nyamuntlha mo fanele ku mi khome mi va xilo xin'we. Mana n'wina ku va ku mi kona, mara leswi ni kombelaka swona phakathi ka mina, vanhu va mina, ni kombela mi rhandza vanhu va le handle, va ta mi rhandza loko va vona ku n'wina mi khomana. A ku tsakisa ka swona vomakwavo na maxaka loko va twanana, leswi endla ku rixaka ri tiya ri ya mahlweni. Na mukon'wana loko mu vona a ta nghena ka muti leyi, i vona ku khomana ka n'wina, tlhela va hlometela kuma ku na ntombi ka muti leyi. Se a ni ku kusukela nyamuntlha swi tiveni ku mi nga avani, khomani mi va xilo xin'we, vanhu va ta kota ku mi vona mi rixaka leri khomekaka mi vulavulaka ku rhula ku va na n'wina. Se a ni lava ku hundza kokwalano, na vona nkarhi na wona ku wa famba. Se hi nghena ka vamasele ka mitlangu. Hi khensa ngopfu n'wina va ka mitlangu ku va nyamuntlha hi ri maxaka, nyamuntlha hi ri vanhu van'we. Ha swi twa leswi nga humelela, hi swi twile na ku tikela ka n'wina, hi swi twile na hina ke hi tikeriwa, mara hi khensa tintswalo ta n'wina hi ku mi endle ntirho wa n'wina ku hetiseka. Na hina leswi mi nga swikisa swona, timbilu ta ti nga vanhu hikuva ku mi lahle makoti wa n'wina hi ndlela i xiyimo xa kahle. Leswi ni kombelaka swona Maseke, ni kombela xilo xin'we, a hi khomisaneni. Vana lava nga sala i vana va hina hinkwenu. Loko na xin'wana lexi mi vonaka lexi nkarhi wun'wana xa mi tikela ka vana lavambirhi lava, hi byeleni, mi nga fihleli. Leswi endla mi vona ku nkarhi wun'wana ku va ku van'wana kumbe xaku vuxaka byi va byi tlhela ndzhaku, ku va ku na van'wana va tumbelelaka van'wanyana. Hambi ku humelele swo karhi, a va yi va va hlamusela ku humelele swo karhi. Se loko mi lava ku va ku ndyangu wu va wun'we, xin'wana na xin'wana lexi humelelaka Masele, ta mi ta hi ta mi ta hi hlamusela, mi nga chavi nchumu. Hi vanhu van'we, hi ndyangu wun'we. Se a ni ku ka mukon'wana ku na mhaka yikulukumba ku a ni vutomi bya ya mahlweni, na vana lavaya na vona va ha lava ku hanya va ya mahlweni, mara mi swi tivi Nehemiya 4 yi vana vavanuna van'wana hi Sanballat na Tobiya na vanghana va yena. Loko se va twa va ku se rirhangu se swona se ra akiwa ri tlhela ri yima futhi, ku va a ri wisiwile ku a va ri khumbini, timbilu ta vona ti twi ku vava ngopfu. Se mi swi tiva ku sweswiwani mukon'wana wa mina vayimi va lava lala va yimile handle va mi langutise ku endleka yini. Timbilu ta vona ta va va lava ku vona ku muti wu ta fambisa ku yini. Mara mina a loko ku ri mina a ni khomela Xikwembu, valala mi ta va hlongola loko mi khomela Xikwembu hi voko ra n'wina. Xikwembu xi rhandza matimba ya n'wina ku va ku na n'wina mi ri kusuhi na xona, mara loko mi ri kule na xona, valala va ta va kusuhi na n'wina. Hikuva va swi vona leswi nga endleka nyamuntlha, masiku va yi langutisile hinkwenu laha, va swi tiva ku halaya a mutini ka ha ri na n'wansati. Vana lava nga kona sweswi a khomana na vona i vana va n'wina, hina i vatukulu va hina. Mara xilo Xikwembu ni tsakelaka xona, valala va mi langutisile, a va nge tsakeli muti wu tlhela wu yima, mara mina ni tsakela ku muti wu tlhela wu yima wu hundza lahaya. Leswi a mi kombisa na swona na n'wansati wa n'wina swi ya mahlweni, hikuva ku n'wina ma ha ri kona mi fange hinkwenu. Hikuva ku leswi a mi vulavula ku a mi fanele ku endla swo karhi lembe ro karhi swi endleni, na sweswi n'wina ma ha hanya, swi endleni swilo sweswo mi ya mahlweni, hikuva tipulani ta n'wina ti nghenile kokwalaho ku n'wina ma ha hanya. Se a ni ku chavani munhu. Davhida loko se va twa ku i hosi, nkarhi a ri hansi ka Sawulo a va nga ri na mhaka na yena, mara immediately va twa ku u cheliwe mafurha i hosi, va ku Vafilista va n'wi pfukela matimba. Vo tala va ta vanhu va ta sungula ku mi pfukela matimba, mi nga swi tiva ku swi huma swi ri kwihi. Se tiyani mi khomela Xikwembu. Xikwembu xi ta mi rhangela mahlweni xi nyika matimba. Ma loko mo fambisa la ndzhaku mi rhanga mahlweni Xikwembu xi sala ndzhaku ka n'wina mi ta tikeriwa ngopfu vutomi. Na yena loko hi vona hi ri tano ho tshama minkarhi hinkwayo hi khongela ki mi khongelisa hi ku wonge muti lowu wa n'wana wa mina wu nga famba kahle. A hi khongelisa miti leyi. Se a ni ku hi marito ya lava ka Mhlanga mina na ha lava ku vutomi byi ya mahlweni. A ni nga lavi ku lehisa ngopfu mara loko ni vulavula marito lama ni vulavula hi mbilu ya mina hinkwayo ni ri nhloko ya muti ni ri muti leyi. Se muni heta hi ku vakhadi va nhlonge mbilu ya mina yi ku vava ngopfu ni to hlaya xivongonyana na swin'wanyana leswi a swi fane swi tsariwa va tsalanga a ni swi endlisi ku yini a swi fanele swi hlayiwile la kona ni ta kota ku phyuphya munhu wa mina swi tsutsuma ku tlhela hi ku famba. Se mina ni yima la phambi ka xivongo i n'wana wa Sombani, Sombani wa Misisinyani, Misisinyani wa Magudlani, Magudlani wa Matsuvi, wa Tangan'we, wa Ximani, wa Xivelevele, wa Ndevona Byani, Vubutsu, Dzumba, Mthunzi. Inkomu khensile mufambisi wa ntirho. Loko ndzi la misaveni ndzi pfumala matimba. A yimeli chavelela hi phokota mavoko. Vona hosi ya mina ndza navela, ndza navela, oh ndza navela. Hi kha hi phokota mavoko. Mina ndza navela, ndza navela, oh ndza navela mina, ndza navela, oh etilweni, etilweni, oh etilweni Baba. We're gonna sing it for the last time. Oh ndza navela, ndza navela, oh ndza navela. Rhula ka Xikwembu ku ve na n'wina. Xo sungula xeweta mufambisi wa ntirho wa siku ra hina ra namuntlha ni xeweta vafundhisi. Ni nga vula leswi n'wingi wa ka hina a ku ri mhani wa kahle ngopfu, mhani wa kahle. Hayi leswiya swo kumbexana no vulavula hi ku a va ha ni twi va tlhele, mara na swi twa ku vona va ni twa hi moya wa Xikwembu. A va ri mhani wa kahle, mhani wo lunga, mhani wa kahle leyi vona a hi tshembile ku leswi tatana na manana va nga ha ri kona ndyangu wa ka Mhlanga wu ta qhuveka wu ya mahlweni. Se kambe hi ku hosi yi endla ku rhandza ka yona hi nga endla yini? Ho amukela hambiloko swi kha swi vava, hi ku swona swa vava swinene, a swi hi khomi kahle, swi vava ngopfu. Se a ni ta ku loko na ha yimi laha Godfrey makwerhu leswi nga humelela leswi a swi humelela la ka Mhlanga ntsena kumbe swi humelela n'wina ntsena, swi humelela ndhawu leyi hinkwayo. Kambe lexi nga kona a hi saleni hi khomana hi va xilo xi ku fana na leswi mhani a va ha ri kona, ku fana na leswi vatswari a va ha ri kona a hi khomanisa xiswona na sweswi a hi khomaneni hi ya mahlweni. Mi sala na vana hi hlayisa vana lavaya va kula. Va ka Mhlanga na van'wa Mhlanga Muti wa Botfinius a wu yo fa loko ku humelele leswi. Haya, a tshinela le ka Botfinius, hi pfuxelana na vona, hi kombisana na vona xin'wana na xin'wanyana lexi nga kona, lexi nga ta va kha xi humelela aka hina na vona. Xi ta va xi nga humeleli vona va ri voxe, xi ta va xi humelela hina na vona. Leswi nga endleka hi nga ku a hi ku hela ka misava. Ku rhula ku ve na n'wina. Se a ni ta ku aka vafundhisi vayoweri hinkwenu, ni ta ku mina ni mi siya hi buku liya ya Ecclesiastes leyi vulaka leswaku ku katekile munhu loyi a yaku a tindlwini ta swirilo, hikwalaho ka ku tlula ku ri munhu a ya tindlwini ta tiphati swin'wana na swin'wana. Swi vula ku leswi mi nga tala mi ta hi khoma xikarhi, Xikwembu a xi mi katekisi, xi mi pfuna, xi mi katekisa xin'wana na xin'wanyana leswi mi nga ku mirila hi swona, mi kateka na n'wina, hikuva ku mi teke ntirho wukulukumba ngopfu. Loko a ku ri hina va ka Mhlanga hi ri hexe na va ka Mtileni, a ni voni ku a hi ta swi kota. A mi to kuma swin'wana se hi kha hi haha hi handahandana, un'wana na ku ha lexi, un'wana na ku lexi. Se hikwalaho ka ku seketela hi n'wina, hi khensa ngopfu swinene. A ni nga tati ku lehisa, hi vuyela hansi hi ra Jesu. Muchaveleri wa moya wanga, wa yi chavelela, hi yena n'wini wa hina, hi yena i muchaveleri wa Eka xigava xo sungula lexi a ni xi tekile, a ni swi tiva ku lexi vulavula lexi nga ta lehisanyana switsongo i vafundhisi. Kokwani Petrus, hi khensile swinene kokwani. Hi rhandza ku tekela nhlokweni exikarhi ka hina mfundhisi Maluleke. Xikwembu a xi mi katekisi mfundhisi wa mina. Hi tlhela hi tekela nhlokweni exikarhi ka hina mfundhisi Tsakani, lava va nga tikarhata swinene eka vhiki hinkwaro va tirha ntirho lowuwani ku va vona va yimaka va hi fambisa. Xikwembu a xi mi katekisi Matsakani. Ku na swin'wana swi humelelaka la vuton'wini. Loko ni mi vona mi tshamile laha, mi xota ku tshunguriwa swin'wana, so ni rhumiwile ku loko ni kha ni fambisa ni fanele mi tshungula leswaku ti-BP ti kota ku endla. Ni lava ku mi hlamusela mhakanyana yin'wana yitsongo yi nga tshama yi humelela. Ve ri a ku ri na swidakwa swinharhu. Swona ni ku lavaya ku vutisa mfundhisi tolo swivutiso swin'wana a va nga dakwangi lavaya. Swidakwa leswi swi yimisa taxi, ivi lowa taxi a yima. Loko a languta leswi a va nwisi swona, a ku lava ni lava ku va kambela manwelo ya vona ku ma fika kwihi xikalo xa wona. Ivi a stata taxi, a ku ham ham, a yi tima, a ku hi fikini la mi yaka kona. Ivi lowun'wana a n'wi nyika mali, a ku hayi, mina ni khome ya leyi ya 10 rand. Ivi lowun'wana a ku hayi, mina a ni na mali, ni nge ku hakeli. Lowa vunharhu a sungula ku ba driver ya taxi. Driver i hleketa ku beliwa ku wa swi vona ku ni le ku va phutiseni, taxi a yi fambanga. A ku ni ku bela ku why u driver vusopa so hi hatla hi fika laha hi yaka kona. Ma swi vona mi hlekile, ti-BP ti ehlile. Inkomu. Hi ya teka xigava lexi landzelaka. Vana va mina, mi ri yini? Xiluva na Simangele. Ivi hi ya ka number 6, 7, 8, 9. Hi ta va loko va kha va ta hi pfuserisana ku fika ka number 9. Laha xikarhi ku va ku ri na ti-item hi both side, va va kha va hi pfuna. A ni ta kombela swinenenene, ni tlhela ni kombela swinenenene hi ku titsongahata. Loko both side va karhi va chaya va yimbelela, a hi va pfuneni, tanihiloko ni kombisile masungulweni leswaku ku yimbelela swa tshungula ka vandyangu. Ni tlhela ni lava ku tsundzuxa ka hina hi nga haleni mahlweni ku loko hi lava ku ya lunghisa tithayi na maduku, wo nghena hi nyangwa lowuwani, ku hi nga chikachiki ngopfu laha switepisini. Nkarhi wun'wani swa tika ku famba mahlweni ka vanhu vo tala. Inkomu. Uyalalela uSomandla noma isimo singavumi, uyalalela uSomandla noma isimo singavumi. Na mi xeweta hinkwenu hi vito ra Hosi Yesu Kreste. Amen. Amen. La nga yima la Isimangele yena mativula hi 13, so hi mina n'wana wo sungula ka Mhani May. So ku ta rhanga ku vulavula Jennifer before hi vulavula yena. I greet you all in the name of Jesus Christ. Amen. I thank you all for being here. I also thank you for your time and your love that you have shown through your presence. It is in my best regard to inform you my heartfelt message concerning my beloved mother, who was also a friend, a caregiver, and she is the apple of my eye. My greatest teacher, who taught me many special activities at home because of the work of her hand. I am now a true baker, and I also know how to cook. My mom loved us equally, whether you were the best at school or at home. Her love for us remained the same, but most of all, she taught me kindness, love, peace, and affection for others. My dearest mom in heaven with all the beloved, I will always remember you and everything you did for us. If I can choose a mother once again, I will choose you a million times until we meet again in the holy hills of heaven. In Jesus' name, thank you. Na mi xeweta hinkwenu hi vito ra Yesu. Xo sungula ni rhandza ku khensa munhu un'wana na un'wana loyi a nga kota ku fika eka ntirho wa mhana mina namuntlha, na lava a va ri kona during the weekend, the week ku hi sapota. Support ya n'wina meant a lot eka hina, xikan'we ni vukona bya n'wina. Your presence comforted us to the part where a hi rivala no ku humeleleni. Hi lahlekeriwe hi xiyimo xa le henhla. Mhani was a loving and a caring person. Va tlhela va va na tintswalo, munhu wo rhandza vanhu hinkwavo va nga ri na ti-favorites, kambe a va rhandza vanhu hi ku ringana. Mhani a va ri na rirhandzu to the point where some people assume that mina na Jennifer we were spoiled brats, and a swi nga ri swona. Mhani a vo hi rhandza swi suka embilwini ya vona. If a va ku vafi va pfuxiwa ekufeni, a ndzi ta tlhela ndzi langha vona. Mhani va ndzi dyondzisile swilo swo tala evuton'wini bya mina. Va ni dyondzisile ku va va ni dyondzise, va ni dyondzisile ku va na mbilu yi nga kanakani. Sometimes a hi swi tiva leswaku loko ko pfuka vayeni va hi fakerini ekaya, a hi fanele hi phama swakudya hi tumbeta, hi ku a hi ta ku phapha hi kuma swakudya ku swi nga ha ri kona swo dya na madyambu. Mbilu ya mina ya vava swinene, mara I hope and believe ku mhana mina va le ka ndhawu ya kahle, hikuva ku twa ka ku vava ka vona ni ku witnessini. A legacy will carry on, and I'm going to continue doing what she used to love doing, which is baking, which it happened that I also fell in love with it. That's the reason why I'm going to continue doing it, even although I will always think about her when I'm baking. I will miss those little chats we used to have when we were baking. My life will no longer be the same without Mani. I will miss seeing her shouting at JJ loko a nga lavi ku rhumiwa. She used to say, Ma borha ngopfu madivana lava, a ma lavi ku rhumiwa mani. Mani was a businesswoman and taught me ku ri loko munhu a nga tlharihi la misaveni, u ta tlela a nga dyangi. And I also fell in love with doing business, which was baking. I will forever miss her. May her soul rest in peace. Inkomu. Amen. Amen. Mina hi ku yimela vamakwerhu hinkwavo, 13 ya hina hinkwayo. Ni ri ka vamakwerhu, grieving is a highly individual experience. There is no right or wrong way to grieve. Eka Pisalema 34 verse 18, the Lord is near to the broken hearted and saves the crushed in spirit. Hi nga pfumeli ti-why ti hambanisa na Xikwembu. I know hi na swivutiso swo tala about leswi endlekaka eka vamhana hina, but Xikwembu xa swi tiva. It is okay not to be strong. We are human. Eka mhani May, hi mi vonile mi ri mi ri ku tweni ku vava. We cried a lot when you were in hospital, but still, it's not easy for us to accept that we will never see you again. A heart of gold, stop beating, waking hands at rest. God broke our hearts to prove that He also takes, it also takes the best. The golden heart may set, but the hearts that loved you dearly are the ones that won't forget. Rifu ra n'wina ri hi pfuxele swilondza leswi a swi nge se oma. A hi ri na ku tshemba leswaku mi ta hola. I remember loko ni ku mhani May swi lava mi hole mi ta ku mi ta ya kaya. You said to me swi tiviwa hi Xikwembu ku leswaku swi ta endlisa ku yini na ku swi ta helela kwini. I will never forget smile lexi mi nga nyika xona the last day leri ni nga mi vona hi rona exibedhlele. Kasi you were saying goodbye to me. May your soul rest in peace. We will hold on to all the memories. Good night, Man May. And then at the message that Tula. Man May, I loved you dearly. In death, I loved you still. In my heart, you will forever hold a place no one else will ever fill. I will miss our daily morning talks, love, sweetness. Mama M, you lived a life full of love and a resemblance of everything sweet life has to offer. You will live on in my heart. Nitamisa the talks ta hina ta mali na business. Impumi. Thank you. Miela mbilu yanga, miela mbilu yanga, miela mbilu. ukutse Kurila swi ta hela Maxangu ma ta hela Miyela mbilu yanga Miyela ukutse Maxangu ma ta hela Kurila ku ta hela Miyela mbilu yanga Miyela ukutse. I greet you all in the name of our Lord and Savior. Standing before you is Busisiwe, one of Kokwan Mavis' grandchildren. They say that life is not about the number of breaths you take, but of the moments that take your breath away. On this day, I am proud to say that my grandmother had both of that in her 52 years of existence. She was one of the few people who I know who had a truly good life. Kokwani may have gotten very sick near her end, but in our eyes, she has never lost the sort of strength she always had, even as she grew old. Hers was the voice that never failed to give us the comfort we needed, as well as the best of advice. A woman of principle and courage, Kokwani was always firm for what she believed in, and it is from her that we have learned to stay strong. There are so many other things I remember, like the way she loved baking and all those little things. And it is during this moment that I realize how in the end, what we remember best are not really the grand things, but all the tiny yet necessary bits of a person's whole. As much as I would love to go on speaking about all the little things we love about her, I'm afraid there's only so much that my voice and emotions can handle. While I and my family stand deeply grieved by the loss of one of the pillars in our family, we are also thankful for the chance to have heard her. After all, not too many people have had the privilege of knowing someone as remarkable as her. We may have lost her physically now, but we firmly believe, as she also does, that someday our grand maker will reunite us again. And as we eagerly wait for that day, we keep her in our hearts and minds, where her memory will live on for as long as we do. Thank you. Namshaweta kwenu hi vito ra Yesu. Mina hi mina rhandziwa ka Mhlanga. Kokwani Mavis a ku ri kokwani wa mina. There are so many things I can say about her, but the one thing I'd like to start off by saying is that kokwani wa mina a va sasekile. She was very beautiful. Kokwani wa mina matihlo ma vona a ma sparkla loko u va langutisa. Na loko u ya ku va voneni loko va nga pfukangi, loko u langusa matihlweni ma vona a wu kuma hope because of how beautiful they were. Kokwani was beautiful inside and out. Ni yima laha ni yimeli vatukulu hinkwavo, both ka Mhlanga na le ka Mtileni. Ni lava ku mi byela ku kokwani a va hi khomi kahle swinene, hi lahlekeriwile swinene. Loko hi ku hi ya ka kokwani hinkwenu a hi ya ku tsakeni. Loko hi hleketa ku ya ka kokwani a hi hleketa ku hi ya ku tshameni, hi dzumba, hi wisisa mihleketo, hi dya. A nga hembi xiluva loko a ku swin'wana a va fe va tumbeta swakudya hi mhaka ya ku a va hi nyika kokwana, a ku nga ri munhu wo tsona. A va make sure ku un'wana na un'wana u feel comfortable. U ntukulu wa vona, un'wana wa vona, hinkwenu a va hi komba rirhandzu. Na namuntlha na sweswi swa ha ni tikela ku ni tshemba ku kokwana wa mina himpela va hi siyile. Mara I must say, I'm very proud of the beautiful daughters lava kokwani va nga va kurisa. Kokwani a ku ri example yin'wana yikulu ka family ya hina. A va rhandza ku hinkwenu hi khomana, hi unite, hi hlangana, hi tikomba ku hi vanhu van'we. But above everything, kokwani was a woman of principle. Kokwani a va ni dyondzisa ku munhu loko a ri vuton'wini u fanele a khongela regardless of what you are going through. Kokwani a va ni vitana hambi ni pavalalini, hambi ni endla yini, va ku rhandzi se i nkarhi wo khongela. Hi hlangana hi khongela, ni ya lava nga kona hi khongela, because she was beautiful inside and out. Kokwana wa mina mi etlela hi kurhula. Ni mi ehleketa hi masiku hinkwawo ene ni ta tshama ni mi ehleketa, ni ta tshama mi ri mbilwini ya mina, and as will you in all our hearts. May God continue to be with you, and hinkwaswo leswi mi nga ni dyondzisa ni nga ka ni nga pfuki ni swi rivele. Na khensa. Wababiza bokunowa, wabakhelinga nawe, wathi mvuliyeza ongena Nowa. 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 Na mi xeweta hinkwerhu hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta, amen. Ndzi rhandza ku va ni xeweta vafundhisi hinkwavo, ni xeweta van'wamitileni na mitileni, ni xeweta va ka Mhlanga na van'wamihlanga, ni xeweta na hinkwerhu n'wina mi nga ta mi ta hi sapota, amen. Ni kombela ku vulavula hi Mhani May, sesi wa mina. A hi va vitana Mhani May, a va thyiwe hi sesi lava nga famba, sesi Geli. Se vito ra Mavis a hi nga ri tolovelangi hi ku loko hi kula, loko se kwala ku fambeni sesi va va vitana va ku i Mhani May. Se hi vhela hi khoma sweswo swa ku Mhani May. Mhani May a ni tivi ku ri ni sungula kwihi, mara ku rhandza ka Xikwembu ku ni vavisile hi rifa ra n'wina. Kusukela loko ha kula a hi ri ti-friends, ni khe ni mi tekela swiambalo tanihi sesi wa mina. Loko mi xava swa kahle va mi xaverini ku sesi, hi ku vhela a hi ringana hi miri, a ni mi tekela. Sweswi a ni swi tivi ku ni ta sala ni tekela mani swiambalo. Ni ta tlhela ni misa Mhani May mabulu ma hina. A hi ri na mabulu man'wanyana lama mi ta hlamala ku ni ntisana and a ni va landzi, hi ku ku na buti Eric lava mi ni landzaka vona. Mara Mhani May a ni ri free ngopfu na vona, a ni nga chavi ku va byela xin'wana na xin'wana. Ni twa ni ri free nga ku no vulavula na munghana, leswi a hi khomanise hi swona na sesi wa mina. I will miss you na vana va mina, especially ni twela Joni. A ni tivi ta ku swi yini n'wananga, a ri nga peli, a nga lavangi ku ni fanele ni ya vona hulu mhani. Loko a vuya creche a va swi tiva na lavo tirha ku loko a vuya u fanele a yisiwa ya huwa. Loko a nga va vonangi a nga ta tsaka n'wana, a hi ta za na madyambu ni driver ni ya kweleni ku ya va vona ta tsaka. Since va ri xibedhlele a ku mhani hulu kasi va kwini, ku ve le xibedhlele. A ku okay, ni heleketi ka papa hulu na ku vona papa hulu. Se a swi twisisa ku okay, ku hulu a va kona, papa hulu hi ku va kona u ta vona vona. Rifu ra n'wina ri ni siye na xilondza lexi ni nga ri ku xona ku ri xi ya pfaleka rini. Loko Mhani Rosi va hi siya na Mhani Dluri a hi tiyisana. Ivi hi 2021 COVID na yona yi hi endla nsele ku famba se swi hlamalana, mara still hi sale hi khomana. A ni tiye ku n'wina mi kona, hi ta tiyisa na buti ku hi kota ku vutomi byi ya mahlweni. Se sweswiwani a ni tivi ku ri ni ta sala ni ku swi yini, hi ku se no va n'wana wa xisati ni ri wexe hala tlhelo na buti, ende buti ku hava ku ti-chats leti mina na n'wina hi ti bula, ni ta bula na vona. Sweswi no pfumela ku ri Xikwembu a xi nge hi tshiki, xi ta sala xi hi kotisa na vana hinkwavo. Ni ta mi misa. Ni ta misa ku rhumiwa ku ya xava swo bikha. Loko wa ha ri ntirhweni u ta foneriwa. Nkarhi wun'wani va rivala va ku fonela na hi 12, va rivala ku se lunch yi vuyerile. Va ku famba ka Sparta yini, tirha mati le xibedhlele, tsutsuma u ya xava. Ni ta swi misa. A ni twa nga ku mo karhata, ni ku hi mhani loyi va ni karhata. Ni ta swi misa u karhatiwa. Rest well N'wadzumba, I will always remember you. Ni ta ku ka Xiluva na Jennifer ni mhani wa n'wina from sweswi. Swa ku mhanitsongo a mi fanele mi swi tshika. A ka ha na mhani un'wana handle ka mina. Hambi ni nga hluleka swo tala ku mi endlela swona. Leswi ni mi tshembisaka swona vana va sesi wa mina, leswi ni nga ta mi ofara swona i rirhandzu leri ni nga ta mi nyika rona ni nga pimi. Va swi tiva vana lavan'wanyana, vana loko va helelile va 13 va swi tiva ni va rhandza hinkwavo, ni nga pimi. Sesi lexi ni nga sure hi xona i ku Xikwembu xi pfumelele rifu leri ri humelela, xi khe xi swi tiva ku ri emahlweni hi ta endla njhani. Xikwembu a xi hi endleni hi rirhandzu. Na khensa swinene, inkomu. Sorry ni nga ta rivala swa nkoka ku swi hundzisa emahlweni ka munhu un'wana na un'wanyana. Sva, ni rhandza ku va ni tisa mikhenso, mi ni rhandzeli sesi wa mina from khale. Ni hleketa kahle, mina a na ha ri ntsongo loko mi tivela na sesi. A ni dyela mi ni khale ka ha diziwa hi tithenisi na ti-itsamo. Ni nyikiwa ni twa ku u nga va byeli, a ni mhani ta huma na vona sesi ni twa ku u nga va byeli. Ni zamiwa na hi koko. Himpela a ni nga ta va byela, a ni ta miyela na swona hi famba. Swi fika laha ni nga tekana na sesi wa mina. Ni vone rirhandzu ni va komba sesi wa mina. Sesi wa mina a va nyuka, munhu a nga ta pfumela na ku sesi wa mina a va tirhi. A va nyuka va dya xin'wana na xin'wana, va mbala leswi va swi lavaka. Va ze va tlulela na mina ni pfuka ku ni ya ku ntirhweni hi ku hlayisiwa hi n'wina. Na khensa mi va rhandzini sesi wa mina. Ni tlhela ni khensa na loko sesi va nga pfukangi. A mi zangi mi fana na van'wanyana vavanuna lava nga magwala, lava va ta ku hi ngo mi ni fonerile mi ku thayini, a ni nge swi koti, teka sesi wa wena u tshama na vona. Mara instead sivara mi yimele vununa bya n'wina ka sesi wa mina. Sweswiya mi nga swi sayinela ku mi ta va in sickness and in health. Ni swi vonile ka n'wina sivara. Sesi wa mina mi va na vona in and out na loko va ri xibedhlele na loko va ri kaya. Loko ni fika a ni ta kuma sesi hinkwaswo swi tshamisekile. Lexi ni xi tiva ku mi ta xi misa sivara, n'wina na sesi wa mina a mi rhandzana hi ndlela yin'wana leyi na mi rhandzu leri a ni hetelelanga ni ri vonile, a mi dya swin'we. Na swi tiva ku sweswo sivara a yo ku mi ya ya kwihi emahlweni swi ta vava, hi ku a mi rhandzana hi ndlela yin'wana ni hlamala. Ni hleketa nkarhi wun'wani sesi va ta ni fowunela va ku thayini ku na leswi na leswi na leswi, ni vula ku leswi nga va khomangiki kahle. Mara loko ni fika ni kuma mi le ku dyeni puletini yin'we, ni ti vutisa ku kasi mhani lowuwani musi u vule 1 2 3. Se ni twa ni hlamala swi ri strange. Hi leswi a mi hanyisa swona na sesi wa mina, a mi hlayisana. A mi ngo pretend-a loko mi ku sesi wa mina ma va rhandza, a mi va rhandza. Ni khensa rhandzu leri mi nga va nyika rona ra kala, a hi vo tala va ri kumaka. Na khensa swi va swi huma mbilwini. Na khensa na swi tiva leswaku na vana hi ta khomisana, a va nge hundzuki swihlekiso, hi ta va kha hi pfunana, hi ta khomisana. Na swi tiva ku hava ku rifu leriwani ri ta tisa break between mina na n'wina, instead hi ta khomana mina na n'wina hi ya mahlweni hi kurisa vana lavawani. Ni tlhela ni khensa na vahari va wa sesi lava va nga lava. Kahle kahle se a ku ngo va vahari va, i vo sesi wa hina. The way leswi a va khomanisi swona na mhani May, a va va rhandza va nga pimi khe swi huma embilwini. Na mi khensa. Squeeze, na mi khensa loko ri n'wina na swi tiva hinkwenu. Squeeze a Dina, squeeze a Mula, squeeze a Zondi, hinkwenu na swi tiva ku ri mhani May a ku ri gold ka n'wina ku fana na mina, leswi a ni va cherisa hi swona. Na khensa rhandzu leri mi nga va komba rona sesi wa mina, mi va na vona mi hi sapota, na loko va nga pfukanga mi va rhandza swi ri tano. Ni ta hi khongela swin'we ku Xikwembu a xi hi pfuneni va hanya, kambe hi ku nkarhi a wu yo fika a hi nga ta swi cinca. Na khensa rhandzu leri mi nga komba rona ku ka sesi wa mina. Xikwembu a xi mi katekiseni, a xi hi pfuneni hi hanya swin'we hi ya mahlweni hi kurisa vana lavayani. Hi hina vaxisati hi fanele ku hi vona ku hi pfuna sivara. Se a hi khomaneni hi vona ku JJ na Xiluva va hlayiseka. Na khensa swinene, inkomu. Na mi xeweta hi vito ra matimba ra Hosi ya hina Yesu Kreste wa Nazareta, amen. Ni xeweta vanhu hinkwavo, ni xeweta maxaka, ni xeweta vafundhisi hi ku ya hi ku hambana ka tikereke. Na tiva mhana wa nga tlela laya. Xo sungula ni ta ku loko mi hi vona hi yimi hi ri vanharhu laya ku tsaliwe mina na mhani Thayini, mhani lava nga tlela lava hi dyondzisi rirhandzu. Se ni voni swi fanele ku na lavan'wani va suka, loko ku ri ku munhu wa swi vona va ta kota ku swi vona ku leswiya va nga hi dyondzisa swona hambiloko se va tlele ha hi endla swona. Halleluya. Mhani lava nga tlela laha loko va sungula ku ta endyangwini wa ka Mhlanga, ma tiva a va sasekile, a ku ri black beauty rin'wana, va sasekise swin'wana leswiya swo a mi nga nyangeli loko mi va langutisa kan'we mi ku mi swi vona ku va sasekile, ni ku ya hi ngheneriwile hi ta lungha kwala, a hi nge lunghi. Kasi a ni jaji buku hi khavhara. Ma tiva mhani lava ya a va hi endlela swo hlamarisa. Loko a ku ri ku a mimitini a ku ri na vanhu va hanyaka ku fana na mhani lava, mimiti a yi ta famba. Mhani lava a va nga yi kheti hi ri vahariva va vona, hambi ka lava van'wani vahariva lava va le ka Zulu le kun'wani kumbe le ka va Mhantsongo le kun'wani, a va nga yi kheti, a va hi treat-a ku fana. Ma tiva a mi ta tsaka loko mi fikile laha ndyangwini, a mi fika mi swi vona ku i mihariva. Ma tiva ni hleketa papa loko va hanya. Papa mina loko se va hlekete hala ka Malamulele, a ku ri munhu wo sweka vhele tanihi laha kha ku vuriwaka hi kona. Loko se va hlekete ku ta hala ka Malamulele, a va byela mina va ku n'wananga namuntlha ni hlekete ku ya dya xilungu. Hi leswo mhani a va hi siyini. Loko se ku swekiwa laha kaya ku na makwerhu loyi, loko a sweka a ni va hlekete ku ya dya xilungu, loko va phema vuswa lebyiya a nga sweka a va byi teka va byi ba va ku i half done swilo leswi. A hi vhe hi swi vona ku se ku hleketiwe xilungu himpela. A va suka va ha ta la ka Malamulele, va fika va swekeliwa swakudya swa le henhla, va bakeliwa va vuya na swona kaya. Ma tiva hi lahlekeriwile. Mihariva wa mina lava swi tele leswi a hi kombisana swona, mina a ni nga ha swi tivi na ku mhani a va kona. A ku ri mhani ka mina, hi leswi a ku ri swilo hinkwaswo. A ni kholwi ku u kona, hambi ko va endyangwini wa ka vona, hambi ko va mhani Thayini a ni va byela ni ku leswi swi hanyisaka sesi wa n'wina mi nge swi hanyi, a ni kholwi ku mi swi hanyile na n'wi ka Maxinji. Mhani lava a ku ri mhani n'wina, a ku ri mhani wo hlamarisa. Rirhandzu leri a va ri na rona a ni swi tivi ku va ri kuma kwihi, a va ri na rirhandzu. Nkarhi wun'wanyani a ni ta byeriwa ku hahani tanani, ni ku na ha mali, ha hi lomba ni mita, ni lomba ni ya ni ya fika hi bula hi bula. Loko se va swi vona ku fika nkarhi wo famba, a va fanele va tumbuluxa swin'wana ku ni ta tshama. A mi kuma ku loko ku ri wa vutlhanu ni tshama wa vutlhanu, ni tshama Mugqivela. Loko ku sata va ku ha a ni mi ta famba nampundzu mi yisa vana exikolweni, ni ku ni nge swi koti. Leswi a hi bula swona, a va xava airtime, mi kuma ku 60 minutes yaliya hi le ku vulavuleni, hi vulavula hi bula hi kombisana hinkwaswo tanihi lava vulaka hi kona mhani Thayini. Loko va ku rirhandzu leri a ri ri na buti na Squeezer, na mina a va ta ni fonela va ku hahani ma tiva namuntlha va ni kwatisini buti wa n'wina. Loko ni ya ni ya fika, loko va sweka va dya ndhawu yin'we va kha va hlekelela, mara loko va byela mina ve te va kwatini, mhani ya ku hi lamuleni, mara mi kuma ku va hlekela na mhani lava va ri na rirhandzu. Vanhu va Xikwembu, dyondzani ku hanya mindyangwini. Loko mo hanya ku fana na mhani lava, yi ta famba mindyangu, ma swi tiva. Hi leswi a va kondletela, a va kondletela ku ri munhu wo kondletela, a va hi rhandza hinkwenu, va hi endlela swo fana hinkwenu. Khensini. Imago Pandela. mi xeweta hi vito ra matimba ra hosi ya hina Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Mi nga hlamala ku ri mina hi mina Mama Kate na. Mina a hi mina Mama Kate. Mina hi mina Hulu wa ka Mhlanga. Ku ya hi leswi Mantsongo a hi vitanisana xiswona. Hi hlangana va ku Hulu, mina ni ku Mantsongo. So ni yimi proxy to Mama Kate. So ni la ku hundzisa xipichi xa Mama Kate lexi hlayekaka hi ndlela leyiwani. Un'wana na un'wana u na munhu wa yena. Va sungula va ku mufambisi wa ntirho ndzi lehiseli mbilu please. Avuxeni vakhandli va nhlonge, a hi yeni ka ntiyiso ka. Swa olova ku hatla vanhu va swi amukela sweswi. Kambe eka hina va yindlu ya ku pfumela, hi tshemba eka moya wa Xikwembu hi ku funengeta ku va hi hola hi switsongotsongo. Yehovha u teka lavo lulama a siya va madzingandleve, swipandza-nhloko, va nsele wa vuloyi, va malokotswana. Lexi i xihundla xa yena, a swi twisiseki. Maybe my girl, n'wananga, as I used to call you, wena u ku mama. Ndzi ku teka tanihi n'wana wa mina wa xidzi, na vana va mina va ku sesi eka wena, vana va wena va ku kokwana. U hi siyile hi ahlamile, hi langutana, hi ninginisa tinhloko, hi ku dzoo onge hi le boleriwa hi mbewu ya ndlala. U hi endle mintlunya hi ti 23 September. Ndzi vulavule na wena nkarhi wo leha swinene, ndzi ku ha ku misa. U ku mama na vuya Monday. Ndzi ku u nga vileli, hi ta bula loko u vuyile. Ndzi ta swi twisisa ku wa vuya. Hi tsakile, hi tibyela leswaku swikhongelo swa hina swi hlamuriwile. Sunday nampundzu ndzi ku fonerile, u ku hallo mama, hi rito ro hanya swinene. Endzhaku foni yi nga ha endli, ndzi zama ndzi fowuna ndzi nga ha ku kumi, yi timile. A ndzi nga swi tivi ku xiyimo se a xi sungule ku cinca hi ku copeta ka tihlo. A ndzi swi tivanga ku ndzo twa rito ra wena ro hetelela. Mevi, mbhuri ya ku vabya, tintswalo, rirhandzu, ku hanana, ku twela vusiwana, ku tirhandza, a swi lo be. A wu hanye leswi rito ra hosi ri lavaka swona, leswi hina van'wana swi hi hlulaka. N'wana wo rhandzeka, ina a wu nga ta rhandziwa hi vanhu hinkwavo, a wu nga ri mali wena. Wansati wo rhandza nuna wa yena, wo rhandza va vukati, maxaka, xipotwana xa magezi ni mpundzu a wu xi tiva. Loko u lava ku bodla, a wu ta fona anytime, u vulavula nkarhi wo leha, nkarhi wun'wana u fona ni ri ntirhweni. Loko ndzi vona onge wa ndzi disturba, a ndzi ta ba tafula ni ku come in, ndzi endlela ku u dropa ni ya mahlweni na ntirho. Ndzi ta ku hleketa loko u ku ka mina, loko hi kha hi bula u ku mama swa hanya mara sweswi, ndzi ku hwi, u ku a mi ndzi twi. Ndzi hlamula ndzi ku ina a swi hanyi, hambi swi kha swi hanya. U buluka hi ku hleka na mina ni hleka. Yane ndzi ta ku hleketa loko u ku mama today ndzi n'wi xavise hi tinned fish. Ndzi ku why? U ku ndzi n'wi disciplina. U buluka hi xihleko, i ku ene wa hi venga fish. The next day loko ndzi fika ndzi kuma mi ri ku dyeni swin'we hi nyama tanihileswi a mi swi toloverile. Ndzi hlekela ndzeni hi ku tsaka, ndzi ku lebyi bya tivana. Ina, vukwele a wu ri na byona tanihi wansati un'wana na un'wana, a ndzi swi twisisa. Switsundzuxo a wu ndzi nyika, a ndzi ku nyika, hayi swo hahlula kambe swo aka. Ndza ha ta chingela mani loko u humanyana exiporweni, a ndzi ta ku byela ndzi ku se wa yi lahla. U kwata u ku ka mina, ndzi yimelela mukwaxa. Ndzi ku mina ndzi ya na mhaka, lowa ntsumu u ta n'wi kuma kwihi? Ndzi ku ka wena, a ndzi vuli ku u fanele ku kuma layisense ya ku endla hasahasa. Ndzi ku ka wena, teka marito lawa, wansati wo tlhariha u aka muti wa yena, kambe wa ndzi ku hetisa, u ta fa hi mafenya. You were so funny. Birthdays ta mina a wu ti chivirikela, a wu rhandza ku ni surprise, kambe xipfalarhumbu xa wena a xi tata xi ndzi hlevela xi ku, papa va mi oxela nyama, mhani va le ku swekeni, mi miyela kokwaneni. Ndzi khensa hosi hi ku a wu yi tiva. Xikhongelo xa matakuxa xa radio a ku ri munghana wa wena. U tlhe u avela tidyondzo ta kona, u tlhe u ni avela tidyondzo ta kona. Ina, a wu swi naverile ku hlangana na van'wana ekerekeni, kambe a wu to yini hi xiyimo. Ndzi khensa hosi ya matilo hikuva namuntlha u hume u ri mutini wa wena, ku nga ri ka mutileni. Hi nga vula yini ho va vomani loko hosi yi te ina? Mi ri vambirhi na nuna a mi khomane tanihi kala ra ndzilo, mi hangunuxa makoro ya swidziva swa rirhandzu renu, kambe namuntlha swi herile. Chaveleleka mukwaxa wanga, a wu n'wi koloti, u n'wi pamburile exikarhi ka tintombi leto tala, u n'wi rhandza, u n'wi seketela, u n'wi ongorile swi nga olovi, u xanele ntirhweni, hi swi vonile. Hi siku ro hetelela u vile kusuhani na yena. Loko wena u fika, u kote ku pfula matihlo ku ka ro hetelela, a twa ku kufumela ka rirhandzu ra wena ro hetelela, a pfala mahlo. Leswi a swi hetisisa fundzu leri a mi ri bohile ra ku mi ta hambanyisiwa hi rifu ntsena. Mukwaxa, matuva hi lawa a nga ku siya na wona. Yana mahlweni u va rhandza, va lweli, va funengeti, swi lehiseli mbilu na loko swi pfa swi bayiza. Swi veke eswikhongelweni, a swi twi swi phyuphyile loko u ri kona. Muti wa mhana vona va nga twi va ri karhi va ri ka ndhawu ya ku getsela ka matino. Hinkwaswo leswi u nga swi kota loko u pfumela, hinkwaswo leswi u nga swi kota loko u pfumela moya wa wena hosi wu fuma endzeni ka moya wa hosi wu fuma endzeni ka wena. Ndza tshemba leswaku hosi yi ta ku pfuna. Girl, hi nga ku khomeleti, Yesu u ku khomile hi voko ra yena. Famba swi kha swi nga hi oloveli, pela nambu, pela n'wamutileni, khupuka, thatsa, mintirho ya wena ya vulavula. Onge moya wa wena wu nga etlela hi ku rhula. Miss you dearly, Mama Kate. I muchaveleri wa moya wanga, yena ntsena, yena ntsena, yena ntsena, yena, yena ntsena. Muchaveleri wa moya wanga. Yena Xikwembu xa. Eka mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha, eka mufundhisi Novela xikan'we na mufundhisi Pastor LD, eka mufundhisi Maluleke xikan'we na vafundhisi hinkwavo lava nga kona exikarhi ka hina, eka va ka Mhlanga na van'wamhlanga, eka va ka Mtileni na van'wamtileni, eka hinkwenu vayoweri lava va nga kona eka siku ra namuntlha na Milosa. Mina a hi mina Kokwani Thandi. Kokwani Thandi a va vhakile nyana, va vuyile va khomiwe hi mukhuhlwana, rito ra vona a ri humi swona. Mina ni Kokwani Khensani. Mavis, mina a ni vitana Majamalume tanihileswi himpela ni nga Majamalume wa yena. Mavis i ntukulu wa ka Mabasa. Mana yena a ri n'wana wa ka Mabasa. Ni khensa nkarhi lowu mufambisi a nga ni nyika wona. Tolo na madyambu Pastor LD va vulavurile hileswaku hinkwenu hi na xinghalana lexi xi hi bvanyangetaka, xi lavaka ku vona leswaku hi ta fambisa ku yini ku ya emahlweni. Na hina vakokwana va ka Mabasa xinghalana hi xexi hi nga hlangana na xona eka siku ra namuntlha xi hi bvanyangetile. A hi swi tivi leswaku hi ta yisa ku yini emahlweni Mavis a nga ri kona. Swo tala va vulavurile hi Mavis, hi leswi na mina a ni lava ku vula swona, kambe ni pfumeleleni ni vula kumbe ni kandziyela ka sweswi van'wana va nga swi vula swimbirhi swinharhu, ku nga rirhandzu. Mavis a rhandza maxaka hinkwawo, a nga hlawuli. Na hina vakokwana hi swi witnessile. Mavis a ri munhu wo pfumala huwa. A ni tshembi u kona loyi a nga vulaka leswaku u tshama a holova na Mavis. Mavis a nga tsoni, a ri munhu loyi a hanana swinene. Loko a ha swi kota, Mavis a swi kota ku va a sweka tihove, a hi vitana tanihi vakokwana wa yena hi ta dya, a hi dya hi tlhela hi nwa ti-cold drink. Mi ta yima na mina leswaku vakokwana i vanhu vo rhandza ngopfu cold drink, a hi xavela Mavis. Xin'wana leswi van'wana va nga vula swona i ku ri Mavis a ri munhu loyi a nga lolohi, a nga tshami hi mavoko. Ha swi tiva leswaku Mavis a nga tirhi, kambe a mavoko lama Xikwembu xa yena xi nga n'wi nyika wona a ma tirhisa fruitfully. A baka swa ku hambanahambana, ti-muffins, swikontsi, ti-biscuits. Mina loyi ni nga yima kwala, minkarhi yo tala a ni vitana ni ta ni ta teka, a ku tanani Majamalume, a fika a ni nyika xibakitana xi ri na swikontsi, kumbe a ni nyika xibakitana xi ri na ti-biscuits. Mavis ni vurile leswaku a nga tsoni. Mavis loko minkarhi yo tala u vulavula na yena, a rhandza ku vula leswaku ya ta vuya. Ni vurile leswaku swo tala va vulavurile. Sweswi switsongo ni nga kandziyela eka swona, ni tshemba leswaku mi ta swi tekela enhlokweni. Kambe ni ta ku eka vakon'wana Petros Mtileni, hina va ka Mabasa ha khensa ku va mi seketerile ntukulu wa hina Mavis, mi seketerile na nuna wa yena ku kondza ku ya fika eka siku ra namuntlha. Ni ta ku eka ntukulu wa hina Phineas, hina vakokwana va ka Mabasa ha khensa swinene ku va u rhandzile Mavis hi rirhandzu ra xiyimo xa le henhla. Sorry. Hina hi ri witnessile rirhandzu leri a wu ri na rona eka Mavis. Va vurile van'wana leswaku Mavis a nyuka. Ina na hina hi swi vonile. A nyuka leriya ro mi za mi hleketa ku kumbexana o tirha. Thayini u vurile leswaku a va nyuka, va saseka, va mbala ku tlula na yena a tirhaka. Na hina vakokwana hi swi witnessile. Ni ta ku eka Thayini na Butana, Butana i Eric. Mina ni tolovele ku n'wi vula ku i Butana. Mavis u fambile, u siyile swivanana swimbirhi. Futhi wena Thayini i khale u ri karhi u tirha ntirho lowu. Loko vasesi wa wena va ri karhi va famba hi ku landzelelana, kambe swi ta ku olovela eka Mhlanga hikuva sivara wa wena va kona, u ta khomisana na vona, u nga va tshikeli. Yana emahlweni na Butana mi seketela sivara wa n'wina ku kurisa vana lava Mavis a nga va siya. Xikwembu xi ta mi pfuna, xi mi katekisa. Ni ta hetelela hi ku vula leswaku Mavis n'wana Sombani na Sasavona, famba kahle, na hina vakokwana hi ta ku landzela. Inkomu. Siku lero u nga ndzi vitana, a ndzi ala. Kasi wena isobo ni musa wa ndzi rhandza mukutsuri. Xo sungula ni rhandza ku khensa nhlengeletano hinkwayo leyi namuntlha yi nga ta ku ta hi ta seketela muti wa ka Mhlanga. Amen. Ni rhandza ku khensa vafundhisi malandza ya Xikwembu lava ku nga vona va endlaka leswaku namuntlha nhlengeletano xikan'we ni ndyangu wa ka Mtileni na ndyangu wa ka Mhlanga yi tiya. Amen. Loyi a nga yima mahlweni i Khensani Ngonyama, i munghana wa Mavis. Ni ta vulavula katsongo hi Mavis. Mavis ni vile munghana wa yena ha ha ri vantsanana. Hi nge se ti tiva na ku hina vomani. Loko ni va munghana wa Mavis a hi endla standard 4 leyi namuntlha va yi vitanaka grade 6. Ingaku a ni ri na 12 years, Mavis a ri na 13 years. Hi hanye swin'we, hi kula swin'we. A kaya la ni tshamaka kona hi le kusuhani na le xikolweni a Khanani. Loko ku va break hi mhaka ku ka vo Mavis ka Mtileni a ku ri kulenyana, a hi tsutsuma hi ya kaya. Hi fika hi lava xinkwa hi dya. Se hi mhaka ku xinkwa hi fanele hi xi dya na tiya. Ka vo Mavis a hi swi tiva ku ku na juice. A hi ta ku loko hi heta ku teka xinkwa lexiya hi suka hi ku tsutsuma hi ya ka vo Mavis. Hi fika hi endla juice hi nwa na xinkwa lexiya. Se swi endla ku loko hi vuya exikolweni hi vuya hi letile and hi biwa. Se hi te loko hi pasa grade in standard 7, in standard 5. Mina ni suka ni ya nghena kun'wanyana xikolo. Mavis a nghena kun'wanyana, kambe a ku ngheneni ka hina swikolo leswo hambana leswi. Ku ve na nkarhi loko kwala xikarhi ka lembe hi nga twanana ku a hi apply hi ta hi ya nghena xikolweni xin'we. Se ku kumeka ku Mavis u apply-ile late. Ivi loko se hi famba hi ya le, mina ni va na nkateko wa ku tekiwa, yena a vuya a ta ta nghena ka Malamulele, a nghena Malamulele hayi. A nga ri ni lowuya tifoni a ti nga ri kona. Mara lexi ni xi rhandzaka hi Mavis, Mavis a ri na ku swi landzelerisa hi ku hi yena loyi a nga sungula a ntsalela papila ni ri xikolweni. Loko a ntsalela papila ni ri receive papila leriya ni kuma ku ri huma ka munghana wa mina. Se hi ndlela yaleyo hi sungula ku hamba hi tsalelana mapapila. Se kusuka kwalano vunghana bya hina byi kula byi ya mahlweni byi kula. Loko se ni ri kona na yena a ri kona hi vo December hi va hi ri swin'we nkarhi wun'wanyana. Ka vona a ku ri na business nyana sesi Rhosa va hi endla ya ku phema misisi, a hi phema misisi nkarhi wa kona. U kuma ku nkarhi wun'wanyana a ni na mali, a ta ni byela Mavis a ku tani ni ta ku yivela hi ta endla. A fika a ni phema misisi ni saseka ni fana na yena. Se swi fambisa sweswo. Loko se ni fambile ni ye xikolweni ni ya tertiary, ni ya hlangana na munhu loyi ni nga vuya ni nghena a rirhandzwini na yena, loyi a nga vuya a ni teka. Se loko se siku rin'wanyana ni ya kuma ku Mavis mukhalabye wa yena i best friend ya munhu loyi a nga teka mina. Se swi endla ku vuxaka lebyiya se byi tiya byi ya mahlweni. Hi ti vutisa ku mara swi endlise ku yini se byi tiya byi ya mahlweni. Loko se ni nga ha ri kona la ka Malamulele, loko ni hamba ni vuya a ni nga tlheli ni tlhelela a le ni nga kona Pitori, a ta hamba a ku Khensani u nga tlheli u nga tangi. Loko ni ya ni ta kuma a ni bakerile, a ni nyika ti-container ni famba na tona, ni pfa ni chingeriwa ku a wa ha vuyisi, ni pfa ni cheleriwa ka container yo ka yi nga ri Tupperware. Mara loko nkarhi wun'wani ni vuyile ni cheleriwa ka yona ni byeriwa ku u yi vuyisa. Loko se ni ku ni yi vuyisa ka munghana ku hayi a na ha yi lavi, a nyika Mavis, a rhandza a olova Mavis. A ri munhu loyi a nga simple, hileswo a ni kota ku na loko ni ri na swiphiqo ni kota ku vulavula na yena. Mhaka ya mina a yi solveka, hambileswi a ni ta rhanga ni vutisiwa ku kasi hoyo yini wo phunta, wa u nga endlisi leswi. Ni ku mara ku phunta ka Mavis a ku u phuntile, a ku u phuntile endlisa leswi. Ene himpela loko ni endlisa leswi a ni byerisaka swona, mhaka ya mina a yi lungha. Se namuntlha ni lahlekeriwile. Lexi ni xi rhandzaka ngopfu i mhaka ya ku ri loko se ni ya vona Mavis, loko va n'wi admitile exibedhlele a Pitori ro sungula ni yile ni fika ni n'wi vona ni kuma ku xiyimo lexiya hey a xi kahle, a hi ya ni fika ni endla swikhongelo. Se ivi a hola a dischargiwa. Loko se a ta vuya kambe a ni kuma ku u kahle, loko ni ya ha vulavula swi va kahle. Se hi Sonta yin'wanyana hi wa ntlhanu ni ya, loko ni ya ni fika hi vulavula kahle na Mavis. Loko hi vulavula se loko ni ku na famba hi khongela ku sungula. Loko ni huma ivi a pfula matihlo a ni langutisa a ku munghana u nga karhali, ni ku ni nge karhali tata ni ta ku vona hi Sonta. Ivi hi Sonta Hi Mugqivela ni n'wi fonela ni ku ka yena Mavis ni tata mundzuku hi Sonta ni ta ku vona a ku ivile va ni discharge hi Mvhulu. Se hi Sonta na ya ene ni ya ni tsakile ni kha ni tiva ku munghana wa mina at least u horile ene wa dischargiwa ni ya ni tsakile. Kambe lexi xi nga endla xi fika xi ni hlamarisa ni xokeka i ku va se ni kuma ku xiyimo a xa ha ri xona lexiya, xiyimo xi cincile, Mavis a nga ha ni tivi. Se hi laha ni nga khomiwa hi tingana mara ni yima mahlweni ka Xikwembu ni ku Xikwembu u tshembekile, Xikwembu a ku endleke ku rhandza ka wena leswi wena u swi endlaku hi swona, wena a wu tsandziwi hi nchumu. Ni khongela ni tshame nkarhi wo lehanyana, ni tshama nkarhi wo leha ivi ni famba. Loko ni famba hi wa vumune ni ta kuma call ya ku munghana wa hina u hi siyile a nga ha ri kona. Se ni khomiwa hi tingana kambe lexi ni nga ta vula xona eka Xiluva, eka Jennifer, eka Tiny, eka Eric, eka Butfinias, a hi languteni mahlweni ka Xikwembu. Xikwembu hi xona xi nga ta hi rhangela. Loko hi tshemba amahlweni ka xona, vutomi bya hina byi ta ya mahlweni, hi ta move on. Ni khensile. Ndzi rhandza ku mi xeweta hinkwenu hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste avuxeni. Ni tshemba ku ri tanihi ku hi yimela vanghana na ku lava ku olovisa ntirho wa mufambisi, mi ta ni pfumelela ni tisola ku ni nga xeweti hi wun'we mufambisi wa ntirho. Mina hi mina Mihloti Masuluke, ni ve munghana wa Mavis for nkarhi wo leha. Loko ni fika haleni mufambisi wa ntirho, a ni tibyele ku ni ta sungula hi ku mi byela ku ri mina na Mavis hi ve vanghana for 37 years. Ni kombela minete yin'we for every year. Mara loko sesi Khensani va vulavurile ni kuma ku bya vona vunghana byi lehe ku tlula bya mina, mara va komisile se ta byi hafula ni ta mi olovisela ntirho. Airtime na yona swinene, mara ni nge yi tirhisi namuntlha leswaku hi ta olovisa ntirho wa makwerhu wa hina. Loko ni vulavula hi airtime ni vulavula hi ku nyiko ya ku vulavula na yona, kambe hi ku lava va nga nyikiwa yona namuntlha yi bestowa upon them hi lava va nga ta ku yi chaveleleleni. Se ni lava ku ringeta ku yi hatlisa ni ku swi gegege ku hi ta kota ku kuma rito leri humaka eka tilweni. Mina loko na ha hlamuserile ku ni tive Mavis for 37 years, a hi ri ti-teenagers ka nkarhi wolowo. She was 17, a ni ri hansinyana swintsongo. Ene mi nga swi hleketa ku loko vana va ri ti-teenagers vutomi byi tika ku fika kwihi. Ene lava va swi tivaka va tivaka ndyangu wa ka Mtileni, va swi tiva ku i nkarhi lowu ka nkarhi wolowo a ku ri la kaya vana a ku ri lava a va hlayisana va ri vana. Ene ma yi twisisa challenge ya ku huma ka ndyangu walowo. Mavis came into my life loko na ha ku va ni lahlekeriwa hi papa mina swi ri na lembe. It was a very difficult situation. As a teenager, I had to take over a lot of responsibilities. Eka nkarhi wolowo loko ni hlangana na Mavis, it was very easy ku vona leswaku xiyimo xa mina a xi tiki. She showed me ku ri ni ta hundza. Loko ni fanele ni ya endla ti-responsibilities ta le ndyangwini ekaya, ni rhumiwa ka Malamulele ni suka switandini ka Mtititi. Na mina a ni ri fortunate ya ku Mavis a hanana ku sukusela loko a ha ri ntsongo, a ta ku hayi u nga fambi, A hi fambi ni ya rhanga ni ku phema misisi a kha a yiva a ni phema va ta ku loko va fika va hi kuma ka kasi u phema mihloti ha a swi na mhaka n'wi phemi. Hi ta tshama hansi ka nsinya hi vulavula. A ku ri na un'wana na un'wana a va ku i Lawrence a tshama kwala kusuhi na yena u hi siyile, may his soul rest in peace. A ta tsutsuma a ta tshama kwala loko Tiny a swi vona na yena a tsutsuma a ta tshama kwala. Ene ti-teenagers ti lava ku vulavula swa ti-teenagers, Tiny a ala ku famba. Ka sesi Rose ka sa mi dyi voni dileti why mi nga n'wi vitani kunene a famba a ku huweni na vana van'wana. Tiny u ta famba kan'we a tlhela a vuya ka Tiny why u fambela kule a wu swi voni ku hina hi twa ku hisa hi lava ku u hi tisela mati la. That was the friend that I had in Mavis. Loko a ni fonela Mavis swi fike laha a nga va n'wana endyangwini wa ka Masuluke jikelele. Na vana va hina loko va vuyile, hambi vana va vabuti wa mina loko va vuyile, u ta ku ni foneli u nge se vuya a ta va beyikela. Loko o za a fona a ka foni ya kona salutation yi ku munghana a ni swi tiva ku ni ya byeriwa leswinene. Loko o za ku ka mihloti a ni swi tiva ku i wheel alignment, swi vula ku swin'wana a swi fambangi kahle ni fanele ni lulamisa. Ku lulamisa ka kona i ku i khale ni nge se tshama ni n'wi fonela, se swi vula ku ni fanele ni lulamisiwa ni vuyisiwa endleleni. She was the most reasonable person I have ever met, but she was a very direct person. A nga jikajiki, a nga swi koti ku loko a famba a fane a ya Klerksdorp, a famba a rhanga a jika a Secunda, a ya straight la a yaka kona. Mi swi twile swivulavuri leswo tala swi nga vulavula, a ni nge tlheriseli ene a ni nge kandziyeli ka swona. Loko o ku fonela u nga hlamuli phone kumbe ni ku ni ta ku vuya ka wena ivi ni nga vuyi ka yena, ni ya vuya endzhaku ka masikunyana a ku namuntlha ni kha ni hlayela i siku ra vu-9 siku since u te u ta vuya ka mina. Loko a ku ri ku na vabya ke a ni ta za ni fa u nga zangi u vulavula na mina u ta sala ku yini. Hi leswi Mavis a ri swona. Mina na Mavis a hi kombana xa nhlekani, xa vusiku a hi kombananga. Nkarhi hinkwawo leswi a ri na swona swo saseka a ni byela, na swo vava a ni byela. A ku na lexi a nga ni byeli. A hi tshama ka phone ku fana na lava nga vulavula ku sunguleni for nkarhi wo leha hi karhi hi vulavula, a kha a vulavula a nga lavi opinion ya wena, a kha a ku byela opinion ya yena a lava ku yi cementa. Mara a ri munhu wa supportive swinene. Loko o vona ku se i masiku ni nge se vuya hala kaya, a ku famba vitana Bootpad u va byela va ta haleni, va ta va ta teka swikondzo ni bakili, va nga zi va ku byela ku va tata mundzuku ku se swi ready na tiboncisi na yini leswi nga kona, va ya va lava munhu a bazini. Ni ku mara mukhalabye wa Xikwembu va ta va yimelela mabazi ka Mavis a ku hey, swo boha ku namuntlha u swi endla swi sweswo. Loko se a vuyile na thepa wena, mina a ni ri na lucky ya ku loko tithepa we ti ta a ni vhe ni byeriwa ku yaleyo u ta sala u tsundzuka hi yona. Ni ku loko ho ye kwihi, a ku he wena a wu swi tivi wena, siku rin'wana a ni wa swi vona sweswi, me u nga ni byeli, u nga ni phunteli sweswo. A swi rhandza ngopfu ku a nga lavi swilo swa ku phunta, a nga lavi swilo swa ku va swi nga ri kahle. A ni vutisa Tiny ni ku ntirho wa sesi a wu vi kahle, wa swi tiva ku a nga lavi swilo swa ku phunteriwa. She was a very loving and loyal friend ka mina. I will not promise things that are unreal to the family. Nkarhi wo tala hi va hi karhi hi vula hi ku ka vanhu, hayi endlani leswi swi ta hundza. Ni vulavula hi pain ya papa loyi a nga ni siya hi 1986, but remembering that pain always comes back. A swi nge olovi. But Eric, i khale se mi kha mi swi tiva ku ri vana hi lava va yimelele n'wina tanihi malume. Tiny va vurile ku ntirho lowu i khale a wu karhi u wu tirha. Mavis a ku rhandza, a tlhela a ku tshemba, a tshemba na opinion ya wena, a tshemba na ti-decisions leti a wu ti teka. Loko a vulavula a ku hayi Tiny u ta endla, ni swi vona ku u na that belief ya ku makwenu wa yena u ta endla. It's not going to be easy, makwerhu wa mina. The mountain that you have to climb swo lava Yehovha. U nge swi koti vana va lava hinkwavo va kha va yimelele ka wena. A va ha ri kona hinkwavo vasesi lava a wu ta tsutsuma u ya titshega hi vona. Xiluva na Jennifer, loko ho vutisa kwala a holweni leyi hi nga ka yona ku ri i vangani lava nga siyiwa hi vatswari kumbe hi vamhani va ri na malembe yo karhi, hi nga kuma ku ri a hi n'wina vo sungula. Pfumelani ku gayidiwa. N'wana na un'wana sweswi u ta va a ri na vonelo leri a nga ta lava ku vula leswaku hi ku mhana vona a nga ha ri kona, se va xanisiwa, hambi va xanisiwa hi mhanitsongo, hambi va xanisiwa hi papa. Loko mo khongela ka minkarhi hinkwayo leswi mhana n'wina a nga mi dyondzisa swona, mi pfumela Xikwembu ku xi mi guide, mi ta swi kota ku fika la na lava va nga siyiwa va ha ri vatsongo ka n'wina va nga fika kona namuntlha, mi tlhela mi humelela eka hinkwaswo leswi mi lavaka ku swi endla. Eka sivara wa hina ha swi tiva ku ri mi n'wi rhandzile Mavis, a ni nge repeat. Mina ni swi experience-ile swo tala leswi a ni n'wi endlela swona. A kota ku extend-a voko ra yena a va a giver because you were there behind her. Namuntlha munghana wa n'wina a nga ha ri kona. Sweswi swi nge mi oloveli, swi ta mi tikela. Va ka Mhlanga a hi swi tiva, va ha ri va va Mavis, ku ri na loko se swi bihile a mi wu khoma mukwana hi laha wu tsemaka hi kona, mi ku hayi lava ka hina squeezer. A swi antswa mi nga yimi na buti wa n'wina, mara mi yima na Mavis. A hi byela hinkwaswo leswi a mi n'wi seketerisa xiswona. Lastly, to the celebrant, my friend Mavis, swi ta ni tikela ku ya emahlweni. I really want to release you to go in peace, but it is difficult. A swi ni oloveli. Kumbe loko va sesi Rose na va sesi Lamalani a va ri kona, a swi ta olova nyana, a hi ta hi ya titshega ka vona. U yi lwile ya wena ndzima, a hustler till the end. U siyile vangwa eka vutomi bya mina and the life of the entire Masuluke family. Sad as it is to bid you farewell, you were a sister, a daughter, and an aunt to our family. We find solace knowing you are no more in pain and you are with the Lord. The 28th marked the end of a 36-year journey. We shall miss your laughter. Fare thee well, my friend, till we meet again. Thank you. Inkomu ni rhandza ku khensa eka swivulavuri leswi nga vulavula, a swi vulavula straight to the point. Ni na ntshembo leswaku na leswi ha landzelaka swi ta vulavula straight to the point. Na loko ni languta nkarhi wa hina ni vona wa hi hlayisekile. Ivi vaongori lavaya va vutisa vakokwani lavaya va laha tikweni leriya va hlengeletile ku vakokwani mi tiva yini hi HIV and AIDS. Tshama swi fika hala ka hina, mukhanselara u nyika lava va hala tikweni ra ka vona ntsena. A no xeva nyana hikwalaho ka mukhanselara, mara leswi ni lavaka ku swi endla ka minkosi yin'wani swi le ku endlekeni, hi ta ze hi swi tolovela ku swa endleka, ene swi endleka ngopfu loko hi languta nkarhi wu hi pfumelela. Vanhu a hi hinkwavo va nga ka program, mara va kona van'wani lava va nga vulaka swin'wana hi mhani Mavis. Va nga hi byelani mhani mi titwa njhani kumbe mi nga vula yini hi mhani Mavis? Inkomu na mxeweta vito ra Hosi ra hina Yesu Kreste, amen. Mavis a ni n'wi vitana ku mhani Mavis, a ri ntsongo ka mina swinene. Ma ni hanye na Mavis endzhaku ka loko ni hanye na mana Sweetness na Basimangele, a hi rhangana swinene. A wu nga ta swi vona ku hi vamakwavo, a wu ta ku mhe ni ndisana ya yena. Ni ta vula swo hambana leswi n'wina hinkwerhu mi nga vula swona swa ku Mavis u na tintswalo, u na rirhandzu ngopfu. Kambe eka mina lexi a xi humelela hi Mhani Mavis, Mhani Mavis a xavisa, a fanele ku va mina number 1 yo xavisa. Loko a xavisa Tupperware, ni fanele ni va number 1 yo xava, a nga ta nyika, a ni fanele ni xava. Buhle a ni fanele ni xava, a nga ta nyika. Ti-comforter a ni fanele ni xava, a nga ta nyika. Reason ya kona a ku hulu loko n'wina ni mi nyika ni ta dya yini? Loko mi nga lavi ku xava, tisani mali. So ni endle sweswo, hi hanyise xisweswo hi rirhandzu leri a hi ri na rona. Inkomu. Inkomu. U ta va masipala kumbe mukhanselara, kusuka kwalano ni ta vuya ni ta nyika directive ku ya kwihi. Inkomu. Botsai. Vamtileni na van'wamtileni, ni xeweta va Mhlanga na van'wamhlanga, na n'wina vakhandziyi va hlonge hinkwenu hi vito ra Yesu Kreste, amen. Loyi a nga yima hala i Mhani Mabasa, makhelwani wa ka Mhlanga hi hala ka right. So na ku ta ni ta vulavula hi Mhani Mhlanga tanihi makhelwani. Na pfumela ku leswi mi ni va tivisaka swona Mhani Mhlanga, loko ni yimeli vamakhelwani na vamakhelwani lava van'wanyana hi leswi va nga ta va kha va tivisa xiswona, hi ku Mhani Mhlanga a va nga kheti, leswi a va rhandzisa swona vanhu a va rhandza ku ringana. Se na pfumela ku leswi ni nga ta swi vula mina na vamakhelwani lava van'wanyana va ta va kha va ni seketela hi ku hi leswi va swi tivaka, amen. So Mhani Mhlanga hi tivanile, hina hi rhangi hi tshama laya, loko vona va fika va tshame ka xitandi lexi xa hala nkoveni, loko ni nga ha tsundzuki lembe, mara hambileswi a va ri kulenyana, hi sungule ku vona vutomi bya Mhani Mhlanga va ri kwalaya. Loko mi hundza mi ku ndhawini va ku avuxeni, a va byala swiguxaguxani kwalaya swa mandhandi, a mi ta twa ku loko mi lava mandhandi tanani mi ta kha. Hi laha hi nga sungula ku swi vona ku ri mhani lavawani i mhani wo wa rirhandzu. Se mina aka Mhani Mhlanga ni hlawule swilo swa 4 leswi ni va tivaka kahle hi swona. Mhani Mhlanga ni ta kandziyela kwalaha va nga vula kona ku hi leswi a va ri xiswona. Mhani Mhlanga xo sungula ni vone va ri mhani wa rirhandzu. A va ri na rirhandzu swinene, a va rhandza vamakhelwani va vona hinkwavo ku ringana. A ni zangi ni twa na siku na rin'we ni twa va kha va holova na un'wana wa hina. Loko wo tshuka u fikile kwalaya kaya ka vona, a wu ta vona rirhandzu hinkwaro leri a va ri na rona aka wena. Se Mhani Mhlanga ni va tiva va ri munhu wo rhandza, a hi pfuxelana hi tifoni, hi pfuxelana hi ku vhakelana, na loko hi ri na swilo hina vamakhelwani wa vona a va swi kota ku va ta fika va komba rirhandzu. Se Mhani Mhlanga hi va vone va hi komba rirhandzu rin'wanyana, mina ni dyondzi ngopfu eka vona. Xin'wanyani Mhani Mhlanga ni va vonile va ri munhu wo nyika. Leswi ni ta swi kandziyela ngopfu ku mina ingaku a ni ri wo nyikiwa ngopfu aka vanhu hinkwavo. A ni swi tivi ku hi mhaka ya ku kumbexana a ni khigetelani na vona. Mhani Mhlanga a va ri munhu wo nyika. Loko vo baka hambiloko ni nga yangi a mi to vona xikhontheinara xi fika na tibiscuit n'wana a tisa. Xin'wana na xin'wanyana lexi a va xi dya ka Mhlanga hambi i swe le masin'wini hambi vo lo tiseriwa a va hi pambulela. A mi ta vona va hi nisela loko vo ni vona ni humanyana va ta ku mhani Mabasa tanani na xikhontheinara va hi pambulela sweswiya a hi nga swi tivi swi tumberile. Se a hi va vona va ri mhani vo nyika. Mhani Mhlanga a va xavisa Tupperware. Loko ni vulavurisa leswi Tupperware ya mhani Mhlanga yi kona le ka hina leyi va ngo ni nyika. A hi va sapota hi ku xava Tupperware mara a ku ri na leswi a va hi nyika. Lexi ni chelaka ka xona xi nga sweswi ni nyikiwe mhani Mhlanga. Ti-container a na ha vuli. A mi ta twa nkarhi wun'wani loko u nga hleketangi nchumu va ku vitana va ku hi le hi container. Se a va ri munhu loyi a va nyikiwile nyiko yo nyika. Mhani lavawani ni vona va tlhela va ri na nyiko yo a va ri munhu wo basa. Munhu wo basa ni vula leswi. Loko hi kha hi vulavula na vona a ni va twa va ku mina a ni humi ni ya khixini ni nga hlambanga. Loko va sungula mintirho ya vona ya le khixini a mi ta kuma leswaku va hlambile. Nkarhi wun'wana na wun'wanyana hambi u nghena hi le sitting room loko u ya ka vona hambi u nghena hi le khixini a wu ta kuma ku ri clean. Se loko mina va langutisa ni swi vona ku mhani lava i mhani va order. A va ri na order yin'wanyana ni dyondzile eka vona. Loko mi nghena khixini ya vona a mi ta kuma ku Tupperware yi pakiwe kahle ti-container ta vona swi tshamisekile. Xin'wana lexi ni nga xi dyondza ka mhani Mhlanga hi va vonile loko va kha va vabya. Mara lexi ni nga xi dyondza ka vona ni voni ku ri mhani wo tiyisela. A ni tala ku ya mina ni ya va pfuxela ni kuma va ri laha khixini laya loko no twa va kha va vulavula a ni ta fika ni nghena. Mi kuma ku clean mara va tshamile exitulwini va le ku bakeni ene ma swi vona ku ri a va pfukangi. A va ri mhani wo tiyisela. Hi dyondze ku tiyisela ka mhani Mhlanga a va nga nyenyeli. A ku ri munhu wo tiyisela, a ku ri munhu wa order, a ku ri munhu wa rirhandzu, munhu wo nyika. Se hi leswi hi nga dyondza swona ka mhani Mhlanga pfuka hi tivana a ku na siku leri hi nga tshama hi tlokolana ene a ku na siku leri ni nga tshama ni twa va kha va tlokolana na makhelwani wun'wanyana. Xa vona a hi vona ku hlekelela hi kha hi bula va kha va vula rito rin'wana nga ri twa ri vuriwa hi n'wana va kha va ya swa tika. Hi leswi a va rhandza ku swi vula. Se aka n'wina va ka Mhlanga na n'wina va ka Mtileni hi ri Xikwembu a xi mi nyiki matimba ya ku ya emahlweni mi hlayisa vana lava. Ni na ku hlaya aka Isaiah 40 ni ta hlaya verse 29 na verse 81. Verse 29 yi ri u nyika la karhaleke matimba ya yena a pfuxa la heleke mbilu. Verse 31 yi ku kambe lava tshembaka Yehovha va engeta va kuma matimba lamantshwa va ta haha tanihi magama va ta tsutsuma va nga karhali va famba va nga tsani. Ni ri eka n'wina va ka Mtileni na n'wina va ka Mhlanga a hi tshembeleni ka Yehovha. Yehovha loyi u ta hi nyika matimba, u ta mi nyika matimba ya ku ya emahlweni. Mi ta famba mi haha ku fana na magama mi tsutsuma mi nga karhali. Swiyimo swin'wana na xin'wanyana swinghalana swin'wana na swin'wana leswi mi nga ta hlangana na swona loko mo yima Xikwembu xi ta mi nyika matimba ya ku mi kota ku hlula ntangu ya emahlweni. Inkomu. Yingisani mala mala mababe nitwakala Yesu utabonaka kukudzula. Mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha, ni rhandza ku khensa ku va ni yimile haleno, ni yimela masipala wa Collins Chavani aka wadi ya 23. Mavito ya mina Mundalama wa Mundalama, ni tshama kwala ka wadi yaleyi, ni tirha swin'we laha mukhanselara, hi tlhela hi tirha swin'we na lava nga le ku fambiseni ka program. Hi ri masipala hi ri ka ward 23 ka Collins Chavani, na hina leswi nga wa swi wela ka Mhlanga swi hi khumbile. Hi vatirhi va masipala hikwalaho ka ku seketeriwa hi mitirho leyi namuntlha mi yi vonaka yi ri karhi yi vulavuleriwa mana wa hina, yi karhi yi vulavuleriwa makwerhu wa hina. Hi swiya hi swiyenge swin'wana leswi nga endlisa xiswona. Hi marito lawa, masipala wa Collins Chavani ka nhlayo loyi a wu ri ka yona leyi a wu tiveka hi yona, loko mhani Mavis va nga ha ri kona, masalela ya vona a ri laha, masipala loyi a wa ha ringanelangi. Hi ku vula leswi, ni rhandza ku hinkwenu vafundhisi lava hi nga kona tikerekeni leti hi nga ka tona, a hi tiviseleni vana lavantshwa leswaku ri a hi rejistareni leswaku ku ta fikelela nhlayo leyi nga ta hi pfuna ku loko hi lava vukorhokeri ka mfumo hi kota ku kuma vukorhokeri lebyi nga ta hi ringanela, hi nga byi tirhisi hi ku vutlelana. Mara loko nhlayo ya hina ya lava nga kona kumbe lava nga famba se yi hungutekile, a ya ha ri yona, swi vula loko va hlaya nhlayo ka mifumo kumbe va nyika vukorhokeri lebyi va fanele ku hi nyika byona, va ya hi nhlayo leyi hina hi nga na yona. Se vafundhisi kongotelani etikerekeni vana lavatsongo ni lava va nga kona ku va va rejistara ku ya vhota, leswaku loko hi vhotile va vona nhlayo leyi nga na yona, hi ta kota ku kuma nhlayo. Sorry va ka Mhlanga, ku va ku swo fanela ku ni kombela ku swi hundzisa eka nhlengeletano. Vafundhisi ni rhandza ku mi losa hinkwerhu, va ndyangu ni rhandza ku mi losa hinkwerhu, maxaka, vaakelana, marito yo saseka hinkwawo lawa hi ma tweke hi mhani wa hina, swi vula ku leswi na hina a hi ri karhi hi swi vona tanihi mfumo, leswi a va ri karhi va hi endlela swona, hi vone swi ri swa nkoka, swi fikelelile eka n'wina. Se ni ngo vumunhu hi ri masipala a hi rhandza ku byi kombela leswaku vumunhu a byi vi kona ka vumunhu, munhu a ti akela vuxaka na van'wani vanhu hi ku nyika rirhandzu leri hetisekeke. Laha hi nga kona hi ri mfumo, hambiloko ku ri ku hi swi vona ku hi lahlekeriwile, ku na leswinene hi swi tekaka hi ku leswi loko tiko ra hina kumbe wadi ya hina kumbe masipala wa hina a wu ri na swona, vanhu hinkwavo hi hanya hi rirhandzu, a hi ta swi kota ku yisa tiko ra hina emahlweni. Hi marito lawa, va ka Mhlanga, va ka Mtileni hinkwerhu na tikereke ni vafundhisi hinkwenu, a hi chavelelekeni marito lawa hi kombisiweke kumbe leswi vulavuriwaka hi swivulavuri hinkwaswo, hi ri hi masipala, hi ri ha khensa eka mhani Mavis, ha khensa ka tatana Mhlanga, ha khensa ka va ka Mtileni, ka tatana Mtileni ni maxaka hinkwawo ni hinkwavo lava nga kona. Mi hi tswalelile munhu wo hanya kahle, mi hi tiserile munhu wa rirhandzu, mi hi tiserile munhu wo kota ku komba leswinene, ingi tiko ra hina ri nga kuma vanhu vo fana lava. Hi marito lawa, chavelelekani. Leswi mi navelaka ku swi fikela emasipala a swi pfalekangi hikwalaho ka ku mhani Mavis va fambile. Mi pfuleliwile vana ku tshunelela eka mukhanselara, mi pfumeleriwe vana eku tshinelela mi kota ku kombiwa lomu ku faneleke mi fanele ku pfuniwa kona. Hi marito lawa, ni ku navela ka masipala i ku ndyangu wa ka Mhlanga wu nga timeki hikwalaho ka ku famba ka mhani Mavis. Hi swi twile vana mi kha mi komba rirhandzu, mi tsakile, a hi twangi ngopfu ku rila, mara swi karhi swi vava. Swi vula ku marito hinkwawo ni mitirho hinkwayo mi swi twisisile leswaku mhani ma va tshunxa. Na hina tanihi masipala hi ri ha va tshunxa. Famba ni ku rhula, ndyangu wa ka Mhlanga a wu sali wu ya mahlweni, wu va na rivoningo, wu va na rirhandzu ku yisa mahlweni. Hi vito ra matimba ra Yesu Kreste, amen. Be loud, wa fambisa swona ku fika laha hi nga fika kona sweswi. Sweswi hi ya ka xiyenge xin'wana xa ku hlonipheka swinene, xa ku hambana na swiyenge leswin'wana, naswona a swi hlonipheka kambe lexi hlonipheka ngopfu i xiyenge xa rito ra Xikwembu. Hi mintolovelo Pastor Aidi ni tala ku vona emintirhweni loko hi fika ka rito ra Xikwembu ku va na ti-movement tin'wani to ka ti nga twisiseki. Se a ni ta kombela ka nhlengeletano leyi nga kona haleni yi nga ku fambisiweni hi mina ku leswi xiyenge lexi hi yaka xona i xiyenge lexi xi nga ta hi pfuna na hina ku ya emahlweni na vutomi. Ni rhandza ku hundzisa marito man'wana, a swi talangi ni yima mahlweni ka vanhu ni nga ma vuli marito lama ni lavaka ku ma vula sweswi, ku va ni tiyisisa ku xiyenge lexi hi yaka ka xona i xiyenge lexi xi nga xa nkoka swinene. Ku tshame ku va na mfundhisi van'wana or na heta ku vulavula mfundhisi se ririmi ra ha tama ri ri ka mfundhisi. Ku tshame ku va na mulungu wun'wana va hleka Pastor Aidi. Mulungu loyi a fane a famba a ya Britain. Loko a famba a ri na problem ya ku nhundzu ya yena la jarateni yi ta sala yi hlayisekile ku fika kwihi, ivi a siya nhundzu liya ya yena na mutirhi wa yena. A tshembisa mutirhi wa yena leswaku siku leri ni nga ta vuya hi rona, xilo lexi ni nga ta ku kuma u xi khomile i xa wena. Mi swi twile mhani Mavis a va vulavuriwa kahle, a ku ri munhu loyi a tiva Xikwembu, a hi swona? So papa lavaya vo tirha laha jarateni a va vi na problem ya serious. Loko va twa ku duma ka movha laha handle, a va meka sure ku xin'wana na xin'wana xa nkoka lexi nga kona laha jarateni va fanele va xi khoma, tanihiloko mulungu a va tshembisile leswaku siku ni nga ta vuya lexi ni nga ta kuma u xi khomile i xa wena. A ku ri na tinhundzu to tala ta kahle, ni vulavula hi timovha ta manyunyu, ni vulavula hambi ku ri yona yindlu a yi ri yindlu ya manyunyu, a swi ri kahle swinene swilo leswi a swi ri laha jarateni. So loko a twa ku duma ka movha a hleketa ku mulungu va le ku vuyeni, a hatla a khoma lexi a va a ri kusuhi na xona leswaku xi ta va xa yena. I swi endlisi sweswo swi fika la na mintirho ya ntolovelo leyi a fanele a yi tirha la jarateni a yi yima hi ku a concentrate ka ku lava ku khoma leswaku a ta vuyeriwa. A ku ri na timbyana timbirhi laha jarateni ra mulungu leti a fanele a ti tlhogomela hikuva a ti phamela. Swi fika laha a concentrate ka ku khoma, loko a twa ku duma a rivala na ku phamela timbyana ta mulungu, ivi yin'wana ya timbyana yi fa hi ndlala. Loko a huma a teka refuse bag a chela mbyana liya, a pressa gate yi ku xuxi, a ku khiki hi mulungu, a khomi mbyana leyi feke. Vamakwerhu, hi marito lama ni lava ku yimisa mfundhisi hi ri karhi hi tivutisa na hina ku xana loko Hosi Yesu a vuya i ta hi kuma hi khomi mbyana yo fana kumbe u ta hi kuma hi khomi xihambanweni, tanihileswi na mhani Mavis a va tiva Xikwembu a va khongela. A swi aleriwangi and a swi na nandzu ku tikuma mi amukela Yesu tanihi muponisi wa n'wina enkosini, mi ta va na matimu ya kahle. Hi matirhelo leswi hi endlisaka swona, loko Botsai va hi tekela risimu hi ta tlakuka hi yima hi milenge ku ri ku komba ku xixima xibyi xa Xikwembu. Ku ta va ku ri nkarhi wa mfundhisi Novela leswaku va ta le mahlweni va ta hi xerela rito ra Xikwembu. Loko va heta ni kombela ku vula ni tshikelela, loko va heta ni ta vuya le mahlweni ni ta nyika directive ya ku yisa ku yini emahlweni hinkwavo. Zoluka, zoluka. Hallelujah. Hallelujah. Eka mufambisi vafundhisi malandza ya Xikwembu exikarhi ka hina eka va masipala mindyangu va ka Mhlanga va ka Mtileni maxaka ni vanghana va yoveriwa hinkwenu na mi xeweta hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Nakambe ni rhandza ku khensa mufambisi. Hayi, ntirho mi le ku wu fambiseni kahle swinene. Haleluya. Ku nga ri ku heta nkarhi, a hi yeni eka rito ra Xikwembu. Hi ta kuma rito ra hina eka buku ya va Tesalonika, Thessalonians, u sungula chapter 4 verse 13 and 14. Ni ta yi hlaya hi xilungu ni tlhela ni yi hlaya na hi Xitsonga. Haleluya. Ya xilungu yi hlayeka hi ndlela leyiwani. But we do not want you to be ignorant, brothers, about those who have died. Yin'wanyana version yi ri, those who have fallen asleep, so that you may not grieve like other people who have no hope. For if we believe that Jesus died and rose again, even so, through Jesus, God will bring those who have died with him. Muni yi hlaya hi Xitsonga. Kambe a ndzi rhandzi vamakwerhu leswaku mi nga tivi ta lava ti etleleleke, mi nga ta vaviseka ku kota van'wana lava nga riku ni ku tshemba. Haleluya. A hi khongeleni. Baba Xikwembu, hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta, rito ra wena ri hlayiwile. Rito ra wena i vutomi, rito ra wena i ndlela. Xikwembu a ni lavi ku vulavula, kambe na titsongahata a ku yi ku ya vulavula wena. Ni tirhise namuntlha ni mixo ku vulavula rito ra wena. Hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Haleluya. Rito ra Xikwembu la hi hlayeke kona ri ri, kambe a ndzi rhandzi vamakwerhu leswaku mi nga tivi ta lava ti etleleleke. Haleluya. Mi nga ta vaviseka ku kota van'wana lava nga riku ni ku tshemba. Haleluya. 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 Mhaka leyiwani i mhaka ya ku chavelela vapfumeli lava feke eka Yesu Kreste. Haleluya. A hi languteni rito leriwani. Loko ni yi hlaya hi version yin'wanyana yi ri, Now I would not have you to be ignorant, brethren, concerning them which are asleep, that ye sorrow not, even as others which have no hope. Hallelujah. Hallelujah. Xo sungula mo ni n'wi byela leswaku ku katekile lava feke ehosini. Hallelujah. Hakunene Yehovha u vavisiwa hi rifu ra munhu loyi a nga ri ku mupfumeli. Hallelujah. Loko ku ta eka timhaka ta vapfumeli, rito ra Xikwembu ri kombisa leswaku munhu loyi a ponisiweke a amukele Yesu Kreste tanihi hosi ni muponisi, loko a lova a ngo yo lova, kambeni u yo etlela. Hallelujah. A hi ngo u yo etlela. Rito ra Xikwembu ra vulavula ku ri siku rin'wanyana mhalamhala yi ta biwa, vafi va ta pfuka. Hallelujah. Ni rhandza ku tisa marito ya mina yo hetelela yo chavelela eka ntirho lowuwani hi rito leriwani. Hallelujah. Hallelujah. Vonani, rifo a ri toloveleki. Ku hava munhu loyi a nga ta ku rifo se ni ri toloveleni. Loko rifo ri fika ra hi vavisa hinkwenu. Hallelujah. Kambe eka mhaka leyi hi hlayeke ku vulavuriwa hi lava va feke ehosini. Rifo ra mudyohi na rifo ra munhu loyi a feke ehosini ri hambanile. Rito ra Xikwembu ri hlamuseta leswaku hambi hi vaviseka hikuva rifo ra hi vavisa. Hallelujah. Hambi hi twa ku vava, a hi rili ku fana ni lava va nga ri ku ni ku tshemba. A hi rili ku fana ni lava va nga ri na ku langutela. Hallelujah. Himpela loko munhu a lovini hi ri ku hi siyile. Hallelujah. Kambeni rito ra Xikwembu ra hi hlohletela, ra hi chavelela ku ri lava feke ehosini va yo etlela. Hallelujah. Hallelujah. A hi languteni mhaka leyiwani loko ni karhi ni yi tlhantlha. Laha ku vulavuriwa hi mhaka ya ku mi nga tivi ta lava ti etleleleke. Mhaka leyiwani a yi vulavula hi muapostoli Paul. Hallelujah. A lava ku hlohletela vapfumeli enkarhini wa yena hi ku a va vilela hi mhaka ya lava hi siyaka emisaveni. Hallelujah. Muapostola a va hlamuseta mhaka ya ku va va informed, va va ni vutivi. Hallelujah. Hi timhaka ta lava ti etleleleke. Muapostola a lava ku va educator, ku va dyondzisa. Mhaka a ku mi nga vi na vutivi, a nga lavi leswaku va nga vi na vutivi hi lava va nga ti etleleleka. Ni vulini vision yin'wanyana yi ku I don't want you to be ignorant about those who have died, who have fallen asleep. I don't want you to be uninformed. Hallelujah. Hi marito man'wanyana, muapostola eka mhaka leyi a lava leswaku va twisisa, to understand properly, to be certain. Hallelujah. Ni yingiseleni. Ku na science leyi nga kona. Na pfumela leswaku hinkwenu ha swi tiva ku science i yini. Hallelujah. Science yi na leswi swi kombaka. Science yi na ti-beliefs ta yona. Amen. Loko mi ya xikolweni mi dyondza science, science ya kombisa, yi kombisa leswaku Munhu u huma eka xiharhi lexi vo ngo i ape. Alleluia. A hi ngo ape. Hi leswi science yi swi vulaka. A ni na vito ra kahle hi Xitsonga ku hlamusela ape i yini. A ni lava ku tirhisa leriyani ra xiharhi lexiya xi le ntshaveni xi le misinyeni xa va ngo i mfenhe. Hallelujah. Science yi kombisa leswaku yi believe ka ape. Vanhu va science va believe leswaku kokwani wa ape i kokwani wa munhu. Hallelujah. Va nga vula leswaku ncila u yo tsemeka kwala ku fambeni. Science yi believe ka evolution. A hi ngo evolution. Loko mi kha mi dyondza va ta mi byela ku munhu u huma ematini a ri hlampfi, a kha a cinca, a nghena xivumbeko xin'wana, a va na minenge, a sungula ku crawla. Hallelujah. Insect a hundzuka a mammal. From fish, reptile, hinkwaswo swilo leswiwani. Hallelujah. Yes, ku na vanhu lava nga dyondzeka namuntlha va believe-ku leswaku death is the end. Va believe leswaku rifo i mahetelelo kumbe i makumu. Va ta ku byela ku ri hanya vutomi bya wena leswi u swi lavisaka swona. Loko u ze u fa swi helile. Va ta ku byela ku tiphine hi vutomi bya wena, u nga yingiseli munhu leswi u swi navelaka swi endli. Loko se u lova swi helile. I believe kumbe i vupfumeli bya vanhu va la emisaveni, bya vanhu va nga dyondzeka hi system ya kwala. Hallelujah. A hi hundzeni eka science, se hi nghena eka Bibele, rito ra Xikwembu. Hallelujah. Rito ra Xikwembu ri vulavula hi ku God the creator, Xikwembu ku nga mutumbuluxi, God of creation. Xikwembu xi tumbuluxe swilo hinkwaswo emisaveni. I rito ra Xikwembu. Rito ra Xikwembu ri vulavula hi matilo ni tihele, heaven and earth. Hallelujah. Ri kombisa leswaku heaven and earth is eternal. Tihele ni matilo ni tilo swi hi laha ku nga heriku, eternity. Hallelujah. Hallelujah. Body, soul, spirit. Munhu u na miri, munhu u na moya, munhu u na mianakanyo ya yena, miehleketo. Hallelujah. Hallelujah. Siku rin'wanyana moya lowu wa huma emirini. Xivutiso i ku moya wa wena u ya kwihi? Vutisa makhelo na wena ku ri moya wa wena u ya helela kwihi? Hallelujah. Hallelujah. Ni pfumeleleni ni chumayela ehenhla ka mhaka leyi ngo ku na vutomi endzhaku ka rifu. Hallelujah. Ni pfune u byela makhelo na wena ku ri ku na vutomi endzhaku ka rifu. Yes, there is life after death. Hallelujah. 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 A hi vuleni ni kambe hi ku ku na vutomi endzhaku ka rifu. Munhu n'wi byela death is not the end. Rifo a hi makumu. Rifo a hi mahetelelo. Hallelujah. Munhu n'wi byela ku ri misava na swilo hinkwaswo leswi nga la emisaveni swi ta hela. Hallelujah. Swilo leswi hi swi vonaka swi temporary. Hallelujah. Kambe moya wa wena munhu n'wi byela hina vanhu hi fana na Xikwembu. Loko Xikwembu xi hi tumbuluxa xi teke moya wa xona xi wu chulula eka munhu. God exists from eternity to eternity. Xikwembu xi hava birthday. Hallelujah. Xi ve kona before the beginning was. He is the Alpha and Omega. A xi hanyi eminkarhini ya hina. Haleluya, haleluya. Kambeni swilo swa la emisaveni. Swi kumini. Haleluya. Death is not the end of a Christian. Loko u ponisiwile u ri n'wana wa Xikwembu, rifo a hi mahetelelo ya wena. Haleluya, haleluya. Byela makhelwani wa wena ku ri death is not the end of a Christian. N'wi byeli u ku rifo a hi ku hetelela ka muzalwana, kambe ni ku hela ka swin'wana. Haleluya. Xana rifu i ku hela ka yini? Vutisa makhelwani wa wena ku xana rifu i ku hela ka yini? Munhu mu hlamula. Death is the end of his trouble. Death is the end of his tribulation. Rifo i ku hetelela ka ku hlupheka ka wena. Rifu i ku hetelela ka ku xanisiwa ka wena. Yesu Kriste a vula a ku in this world you will have trouble, but be of good cheer, for I have overcome. La emisaveni things do happen. Swilo swa humelela la emisaveni. Hallelujah. We are living in an unstable world. Hi hanya emisaveni yo tsekatseka. A swi olovi ku yima endhawini yo tsekatseka. A swi olovi ku famba endhawini yo tsekatseka. Hi ku ndhawu yeleyo loko kha yi tsekatseka, na wena u ta tsekatseka. Hallelujah, hallelujah. Ho va ku zameni ku kuma balance. Ho va ku zameni ku balansisa vutomi bya hina eka misava leyi tsekatsekaka, eka misava laha Sathana xi nga kona, xi nge le ku jikajikeni, ku fana ni nghala leyi twaka ndlala, xi lava ku loyi a nga n'wi mitaka. Hi hanya emisaveni laha Xikwembu xi nga hi tshika hi hleliwa ku fana ni mavele. Haleluya, haleluya, haleluya. Kambe emisaveni leyiwani ku dingeka ripfumelo, ku dingeka nyimpi ya ripfumelo. Haleluya, haleluya. Death is not the end of a Christian. Rifu a hi ku hela ka mupfumeli, but the end of his trouble, tribulation. Munhu n'wi byela ku wisa hi ku kuma hi loko hi ya kaya. Haleluya. Loko wa ha ri laha emisaveni ku hava ku wisa. Haleluya. A gingirika, ka tirhiwa ku swilo swa hina swi famba kahle, mara ku wisa hi ku kuma loko tatana a hi vitana. Haleluya. Munhu n'wi nyika marito lamawani. Whether you die young or old, hambi u fa u ri lontsongo kumbe se u dziharini, hambi u fa u ri lontsongo kumbe u ri lonkulu. Manitwa ne? No matter the nature of death, hambi muxaka wa rifu, death is sure to come. Rifu swa boha ri le ku teni. Munhu yi veka kahle mhaka leyiwani, mi ta ni khomela, ni tshama ni kha ni vula ni ku xitichi xa Munghana Lonene a xi khomi kahle. Hikokwalaho hi pfulela ku jacaranda minkarhi yo tala, hi yo hi khomaka ngopfu. A swi na mhaka ku munhu u lova a ri lontsongo kumbe lonkulu. Manitwa ne? A swi na mhaka ku munhu u lova muxaka wa rifo ra njhani. Ku na lava vo ngo va love rifu ro vava, ku na lava vo ngo peaceful death, munhu a tlela a vhela a tlelela makumu. Ni tsundzuka kokwani van'wanyana va vitana family va ku a hi khongeleni, va khongela loko va ku amen, va kuma nhloko se yi ri hansi. Peacefully. Hallelujah. A swi na mhaka ku munhu u love a ri lontsongo kumbe a ri lonkulu. A swi na mhaka ku ri i muxaka wa njhani. Ntiyiso i ku rifu ri le ku teni. Rito ra Xikwembu ra hlamusela ku a hinkwenu hi nga ta fa. Van'wani hi ta experience ku vuya ka Yesu Kreste. Mara loko Yesu a nga se za a vuya, nkarhi wa wena u fika, ndlela yo ya eka Tatana hi leyi ya bokisi. Hallelujah. Hallelujah. Excuse me. Rito ra Xikwembu ri hlamusela leswaku there is time and a season for everything. Ku ni nkarhi ni nguvo ya swilo hinkwaswo. Hallelujah. A time to be born and a time to die. Nkarhi wa ku velekiwa u kona ni nkarhi wa ku fa u kona. Amen. Se ni hlamusetini timhaka leti ku a swi na mhaka ku munhu u lova a ri lontsongo kumbe a ri lonkulu. A swi na mhaka muxaka wa rifo. Se hi swihi leswi nga na mhaka, hi swihi leswi nga na nkoka. Twanana, what matters is the grace to continue living hereafter. Leswi swi nga na nkoka i tintswalo ta ku hanya kumbe i tintswalo ta ku hanya u ya emahlweni ni loko u lovini. Hallelujah. Hallelujah. Oh, help me God. What matters is the grace to continue living hereafter. Leswi nga na nkoka i tintswalo ta ku hanya ya mahlweni. Ni vulavula hi yini? Moya wa wena. Hallelujah. Moya wa wena u ta hanya kwihi? Moya wa wena u ya kwihi? Hi leswi swi nga na nkoka. Laha misaveni a hi le kaya. Hinkwenu siku rin'wana hi ta famba. Hallelujah. A swi na mhaka muxaka wa rifu. A swi na mhaka ku munhu u love a ri lontsongo kumbe lowa nga nkulu. Mo ni n'wi byela ku munhu un'wana na un'wana laha misaveni u na assignment. Hallelujah. Ku na assignment leyi Xikwembu xi nga ku vekela yona. Siku leri u hetaka assignment ya wena laha misaveni, Xikwembu xa ku teka. Van'wani i ti-blessings, xi va nyika minkateko, va hanya va hundzisa ku 100. I ti-blessings. Amen. Ku u love wa ha ri lontsongo kumbe lonkulu a swi vuli nchumu eka Xikwembu. Muxaka wa rifu a swi vuli nchumu. Mhaka yikulu i moya wa wena. Tintswalo ta ku hanya na loko se u humini laha misaveni. Where will you spend eternity? A ku ve xivutiso xa munhu un'wana na un'wana. Vonani, vo tala va hina hi na ti-society, a hi swona? Loko no vutisa xivutiso, hikwalaho ka yini hi hakela swibukwani hi ri na ti-society? Hikwalaho ka yini? A swi tiva ku siku rin'wanyana ri nga fika. Hallelujah. What matters is the grace to continue living hereafter. Ni yingiseleni. We need to be mara mahetelelo ma na nkoka. Swi pfuna yini ku nghena kerekeni u ya fela exidyoheni? U waste nkarhi lowu hinkwawo. Hallelujah. Masungulo ko tala a ma tshamisekangi, mara mahetelelo hi mona lama nga na nkoka. A ku ve ku navela ka munhu un'wana na un'wana ku I want to finish well. I want to run the good race set before me. Hallelujah. So ni vutisa xivutiso, how does one be ready? Ni te will you, ni vutisa xivutiso no, will you be ready when the Lord comes? Are you ready? Xana mi ta va mi ti lulamisile loko Yesu Kreste a vuya ke? Will you be ready when the Lord comes? Loko ri n'wana wa Xikwembu, you need to be ready anytime. Jesus Christ may come back anytime. Haleluya. Rito ra Xikwembu ra komba ku ri he is coming very soon. Ku na leswi va ngo i continuous readiness. You need to be ready at all time. Loko ya ku tleleni u fanele ku va ready ku loko Yesu Kreste a vuya sweswi ni nge sali emisaveni. Haleluya. You need to be ready. Xivutiso lexi ni vutisaka munhu un'wana na un'wana, are you ready for the rapture? Hallelujah. Now, how does one be ready? Na ku hi hlamula mhaka leyi. Continue to trust in God. Ku ya emahlweni u kha u tshemba Xikwembu. It is the only way to get ready for the things we are not ready for. Hi yona ndlela ya ku va ready for swilo leswi hi nga se zaku hi va ready hi swona. A hi se va ready. A hi se va ready ku ya kaya. Hallelujah. Ku hava munhu a nga ready. Amen. Kambeni munhu loyi a tshembaka Xikwembu continuously, a tshamaka a kha a tshemba Xikwembu, hi yona ndlela ya ku va ready for swilo leswi hi nga ri ku ready for swona. A hi ready for rifu, mara loko u kha u tshemba Xikwembu, siku loko ri fika a ri nge ku jumi. Haleluya. Ri ta ku kuma u tshamisekile emahlweni ka Xikwembu. Haleluya. Haleluya. Xivutiso, are you living each day as if it were your last? Siku leri u ri hanyaka, u ri hanya njhani? U ri hanya onge i siku ra wena ro hetelela laha misaveni? Ku katekile vanhu va tano, hi ku rifo ri nge va jumi, va ta va va ri ready. Living each day as if it was the last. Xivutiso xin'wanyana, how are you spending your life? Vutomi bya wena u byi tirhisa njhani? Mo ni mi byela ku vutomi i nyiko. Haleluya. Loko wa ha tikuma wa hanya, it is a gift, na Xikwembu a xi se heta hi wena. Amen. Vutomi i riendzo. A hi ngo vutomi i riendzo. Munhu un'wana na un'wana a langutise vutomi bya yena. U nga langutisi vutomi bya van'wana. Haleluya. Rin'wana, van'wanyana riendzo ra vona ri komile, van'wana riendzo ra vona ri lehile. Haleluya. Makhelwani wa wena loko a vona khona la, ka wena ku hava, ka wena ku komba ku fanele ku ya mahlweni. Focus evutomini bya wena. How are you spending your life? How are you using your life? Vutomi bya wena laha misaveni u byi tirhisa njhani? Vutisa makhelwani wa wena ku vutomi bya wena laha misaveni u byi tirhisa njhani? I marito ya mina yo hlohlotela as I conclude. Rifo a hi ku hela ka mupfumeli. Varhandziwa va hina, the saints lava feke ehosini, ina hi ta va misa laha emisaveni, kambeni vutomi bya vona bya ha ya emahlweni, hi ku moya a wu fi. A hi ngo moya a wu fi. I moya lowu Xikwembu xi nga wu huhutela henhla ka munhu loko xi wu tumbuluxa. Moya u hanya hi laha ku nga heriki. Xivutiso, moya wa wena u ta hanya kwihi? Loko ku vulavuriwa hi tihele, ku tshwiwa forever, u ta tivutisa xivutiso, how long is forever? It's forever. Haleluya. Haleluya. Namuntlha hi le ku rileni, kambeni hambi hi rila, a hi rili ku fana ni lava nga ri ku ni ku tshemba, ku fana ni lava nga ri ku na ku langutela. Hina hi na ku langutela ku ri lava va hi siyeke, they are not lost, they are not erased. One day siku rin'wana hi ta va na vona. Haleluya. Siku rin'wanyana hi ta hlangana na vona. Hungu ra mina, lunghisa timhaka ta wena na Yesu Kreste, nkarhi wa ha kona. Nkarhi wu komile. U kumile. Aleluya. Ni hetile. A hi tlakukeni. Haleluya. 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 Ni na ku pfumela ku rito ra Xikwembu ri vulavulile na munhu un'wana na un'wana. A hi tekeni nkarhi lowu ya khongela. Munhu un'wana na un'wana lava a ti langutisa. Vhangeli i ya mahala, vhangeli a yi xavisiwi. Vhangeli i mahungu lamanene. Xana vhangeli leyi mi yi amukelini ke? John 3 verse 16 yi ri Xikwembu xi rhandzile misava swonghasi leswaku un'wana na un'wana loyi a pfumelaka eka xona a nga lovi kambe a va na vutomi lebyi nga heriki. Loko rito ra Xikwembu ri ku nga lovi, ku vulavuriwa hi rifu ra vumbirhi, ku nga ku hambanisiwa na Xikwembu hi laha ku nga heriki a tiheleni. Haleluya. Kambe ni lava va lovaka sweswi va yo etlela, siku rin'wanyana va ta pfuka. Haleluya. Munhu un'wana na un'wana a ya ti langutisa na ku nyika opportunity leyi, lunghisa timhaka ta wena na Xikwembu nkarhi wa ha ri kona. Siku rin'wana mi ta va tsundzuka mfundhisi va kha va n'wi byela mhaka leyiwani, a hi timhaka to huwa. A ni dyondzisa hi insurance, heavenly insurance, insurance le tilweni. Moya wa vona u covered, moya wa vona u protected. Insurance le tilweni i salvation. Haleluya. Salvation yi va coverini, va ponisiwile. Haleluya. Insurance le tilweni. Haleluya. A hi tlakuseni mavoko ya hina hinkwenu, hi titsongahata eka Xikwembu, hi ya khongela ehenhla ka rito leri. Na pfumela ku Xikwembu xi vulavule na mbilu ya wena. It is not too late. Hundzuka, tana ka Yesu Kreste. Jesu wa ku vitana. Yesu tilo ra ku vitana. A hi khongeleni hinkwenu hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Hi khensile swinene loko mi khumba timhaka ta sayense ya tanda. Ni twe ni khumbeka swinene hi mhaka leyi nga ku humeleleni hi matanda. A ni tivi ku na lava nga swi vonangiki kumbe ku swi twa. Price ya matanda yi le henhla swin'wana swo chavisa ngopfu sweswi, mara ni twe van'wani va ni hlevela xivangelonkulu xa ku why matanda ma ri ku durheni i ku vanhu a ma ha ma tirhisi ku va swakudya ntsena. Kun'wana mi famba kun'wana mi fika mi lerisiwa swin'wana ivi mi vuya mi faya matanda tikhoneni ta switarata. Hi yo mhaka matanda se ma durha hi ku mi ma tirhisa na swin'wana swa ku endla swin'wana hi nga swi tiveki. Ni rhandza ku khensa swinene ka leswi nongonoko lowu hi nga wu fambisisa xiswona ku fika sweswi. Hi lava ku famba sweswi hi ya eswirhapeni, hi ya byala ntsumbu kumbe hi ya veka ntsumbu wa mhani wa hina, wa sesi wa hina, wa kokwana wa hina. Ni ta kombela hi va na maendlelo lama ni nga ta kombela leswaku hi tirhisa wona. Emahlweni ka bokisi ku ta rhanga vafundhisi, ku landza va ndyangu, Ivi hina van'wani hi yimile hi order yeleyo. Ni kombisiwile leswaku va ndyangu, majaha ya ndyangu kumbe vatatani va ndyangu hi vona va nga ta hi pfuna ku khoma murhandziwa wa hina ku ya le eka hexe. Ni tlhela ni kombela swinene ku loko hi fika eswirhapeni a hi yeni ya hetisa ntirho ku ya hi leswi hi nga wu sungurisa xiswona. Ku nga fiki ku va na vanhu lava va ku na swimithinani swigavagava hi tshika ku endla leswi hi nga ku swi endleni. A hi fikeni hi ya mahlweni na ku chavelela va ndyangu. Loko swi lava ku hi yimbelela a hi yimbeleleni hi ri kwenu. Xikwembu xi hi katekisa hi famba kahle. Ni ta kombela hi ku titsongahata lokukulu Pastor ID A hi khongeleni Xikwembu tintswalo ta wena ra wena tatana hi rhandza ku khensa nkarhi lowu hi nga va na wona. Xikwembu a khongela matimba ya wena ku hi pfuna loko ha ya swirhapeni, khongela matimba mo lokwetsima ku hi rhangela mahlweni. Yesu Kreste wena u te a wu hi siheri swisiwana, hi sele na moya lokwetsima lowu nga mudyondzisi, moya lokwetsima wu nga wona wu hi chavelelaka. A khongela matimba ya wena ku hi pfuna ka ntirho lowu nga ta endliwa swirhapeni hinkwawo. Hi khongela rito ra wena Xikwembu leri nga wa wena siku ra namuntlha. Katekisa Xikwembu mu nyike tinhlavutelo ku ya mahlweni. A khongela Xikwembu leswaku rito leri ri nga kumi misava ya wrong, a ri kumi misava leyinene, ri ta kota ku mila ri va na mihandzu evuton'wini bya hina. Tatana khongela matimba ya wena ku famba na un'wana na un'wana wa hina. Khongela matimba ya handle. Emahlweni ku ta rhanga movha wa video, ku landza movha wa vafundzisi, ku landza hexe, ku landza timovha leti nga ta va ti rhwale va ndyangu, ku landza timovha leti nga ta va ti rhwale va ndyangu, ivi hina van'wani hi landzela. Inkomu. Na kombela order yeliya ni nga yi kombela. Unless lava humaku hi lava ni nga va vula va nga na appointment na dokodela ya operation. Both side. Va ndyangu va na mi karhi mi hi pfuna ku humesa murhandziwa wa hina. Father, we adore you. We live our life before you, Lord. How much we love, we live our life before. How much we love you. We lay our life before. How much we love you. We lay our life before. Serious? Khensile swinene, hi khensile vuyelela. Mfundhisi Novela, yisa mintirho emahlweni. Haleluya, haleluya. A hi yeni eka rito ra Xikwembu, hi ta hlaya eka buku ya Revelation, Nhlavutelo, chapter 1 verse number 17. Ivi hi hlaya John 14 verse 9 na Revelation 14 verse 13. Okay, Revelation 1 verse 17. Yiri, fear not, I am the first and the last, and the living one. I died, and behold, I am alive forever and ever. John 14 verse 19. Because I live, ye shall also live. Revelations 14 verse 13. Blessed are the dead who die in the Lord henceforth, that they may rest from their labors, for their deeds will follow them. Hallelujah. Moni hundzuluxela leyo hetelela yi ri ku katekile lava va feke ehosini, kutani va wisile eka mintirho ya vona. Hakunene mintirho ya vona yi ta va landzelela. Hallelujah. A hi khongeleni. Papa Xikwembu, hi vito ra Yesu Kreste, hi rhandza ku khensa rito leri hlayiweke. Ina u vulini eritweni ra wena ku ri ku katekile lava feke ehosini, kutani va wisile eka migingiriko ya kwala emisaveni. Hakunene Yehovha, mintirho ya vona yi ta va landzelela. Xikwembu, hi lowu ntirho wo hetelela. Papa, hi nyike matimba ku hi kotisa ku hetisisa entirho lowu u nga sungula, hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Hallelujah. Amen. Hi ta kombela lava va society va tshinela va ta chikisa bokisi ri ya hansi, risimu ri kha ri ya emahlweni. Muchaveleri wa moya wanga, yena, yena mwinyi, yena ntsena, yena ntsena, yena ntsena, yena, yena mwinyi wa hina, yena Xikwembu xa muchaveleri wa moya wanga, yena. njhani ku fambisa vanhu vo fana na n'wina. Hayi ku fambisa vanhu va ku tshama u kha va byela ku a hi yimbeleleni mi le ku endleni swona ni yanani mahlweni mi swi yimbelerisa sweswo hi ze hi kondza hi fika makumu. Sweswiwani hi ya eka xiyenge xin'wana ku nga xiyenge xa ku pfula ribye kumbe ku pfukunula ribye. Mfundhisi nkarhi wa n'wina. Haleluya. Amen. Na mi xaweta nakambe hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Haleluya. Hi ku languta nkarhi na dyambu ka hisa hi nge he lehisi ngopfu hi ku chumayela. Haleluya. Rito se ri chumayeliweni kambeni hi fikile eka xiyenge lexi va hi hlayeleke va hi pfuleleke xona xa ku pfula ribye. Haleluya. Lava va nga ta pfula va nga se za va ta mahlweni ni pfumeleni ni vulavula katsongo hi ribye. Haleluya. Rito ra Xikwembu ri hlamuseta leswaku ribye kumbe sirha i xitsundzuxo. Haleluya. I xitsundzuxo xa laha varhandziwa va hina, maxaka ya hina, vanghana va hina, laha hi vekeke mimiri ya vona kona. Haleluya. Ina vo tala va tala ku vula ku i yindlu ya ku hetelela ya makumu, mara i ndhawu laha hi byalaka mbewu kona, mimoya ya vona ku na laha yi yaka kona. Haleluya. Loko hi vona ribye i xitsundzuxo, siku rin'wanyana na switukulwana swi ta tisiwa swi byeriwa ku ri hi laha kokwana va nga etlela kona, na vana siku rin'wana va ta tisiwa va ku hi laha mhani va nga tlela kona. I xitsundzuxo. Haleluya. Eka nkarhi lowani a hi pfaleni matihlo ni khongela. Xikwembu hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta, Papa, hi lexi xitsundzuxo lexi hi tsundzuxaka hi vutomi bya varhandziwa va hina, lexi hi tsundzuxaka hi lava va hi siyeke. Xikwembu ha khongela hi vito ra Yesu Kreste, hi fambise Papa vana na hina, hambi ku sukeliwa swi vava. Hi lexi xitsundzuxo lexi hi tsundzukaka varhandziwa va hina. Xikwembu hi na ku pfumela leswaku mimoya ya vona yi hlayisekile, na rito ra wena ra vula ku siku rin'wanyana malamala yi ta biwa, masirha ma ta pfuleka, lava feke ehosini va ta pfuka. Hi ri ha khongela hi tisa na ku khensa hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Hi ta kombela Leslie na Pumi va tshinela va ta hi pfulela rito, va tlhela va hlaya leswi nga tsariwa laha ka rona. Yawa, yawa, oh yawa, yawa lembewu, yawa, yawe lemhlabe, yawa, yawa lembewu, yawa, oh yawa, yawa, yawa lembewu, yawa, yawe lemhlabe, yawa, yawa lembewu, yawa, yawa, oh. Va velekiwe hi lembe ra 1970 hi n'hweti ya November hi ti 22, ivi va hundze misaveni hi lembe ra 2023 hi n'hweti ya September hi ti 28, ivi va vekiwa endlwini ya vona ya ku hetelela hi lembe ra 2023 hi n'hweti ya October hi ti 7. Even though you left our midst, we know you will never leave our hearts, where your memory will endure as a blessing forever. You will be remembered by your husband, children, and family. Xin'wana xi nga endleka ku cincaniwa timovha ka lava ti-society, se hi ta pfa hi yiminyana until hi teka leswi swiyenge leswi nga kona ku hi kota ku hi ya mahlweni tanihiloko dyambu ri karhi ri hisa. Sweswi ku ta va ku ri nkarhi wa lava society va hi byela swo karhi. MTG. Yibelela emapakateni eyetindaba ayipheleli lapha, yibelela emapakateni eyetindaba eyetindaba ayipheleli lapha, yibelela emapakateni. Ndi matsheloni vhathu vhoṱhe, ri khou tama uri ri dzhie itshi tshifhinga ri humbele pfarelo kha vha muṱa nga maanḓa. Ri ya fhaḽa holoni ho ḓa ha tshentshiwa goloi, goloi iṅwe ya ḓisiwa ye ya vha ina ḽiluvha ya vho gidimiselwa hangeini dzharaṱani. Zwa zwino vha khou ḓa vha khou swika, ri khou tama uri ri humbele pfarelo kha vha muṱa. Ndi mistake hune ro vha a ri tami hu tshi nga itea na huṅwe fhethu. Ri khou humbela pfarelo kha vhathu vhoṱhe vha tshi khou ri pfa ri fhano matsheloni ano. Va ni kombele ku ni interpreta ma swi twa musi? Va swi twi vo ku swi pfa. Humbela pfarelo kha vha muṱa. A va fambi business ya ku hi timaketa. Hayi, it's not business. We very sorry about that. It's not a good thing. Inkomo hi khensile veri va timaketa hi matirhelo ya vona, va vulavuli nchumu swa ku timaketa. Hi khensile swinene, nghoza yi le mugodini ntsena. Sweswiwani hi ta ya emahlweni na nongonoko wa hina. Ta kombela Mr Don Mhlanga va ta va ta hi khensela na ku hi nyika switiviso. Modimo holiday, ayo matata, ayo matata, Modimo holiday, ayo matata, ayo matata, ayo Modimo. Imixo lowunene hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste, a hi nge amen. A xi le ku tirheni. Ni yime haleno mahlweni xiyenge lexi ni nga yima ka xona i xiyenge xo tika xi ngo languteka onge xa olova mara xa tika swinene. Ni yime haleno mahlweni ku hundzisa marito ya ku khensa xikan'we na ku nyika switiviso, mara ni pfumeleleni ni sungula ni vula marito ya leswaku hina tanihi ndyangu wa ka Mhlanga hi tisa marito ya ku khensa swinene eka vanhu hinkwerhu n'wina lava mi nga ta mi ta va na hina kusukela loko khombo leri ri hi werile mi ri karhi mi hi seketela. Ku ta ka n'wina endyangwini mi ta hi pfuna eku endleni ka swikhongelo na vafundhisi hinkwavo lava a mi ri kona ku ta mi ta hi chavelela. Mi hi endle leswaku hi swi kota leswaku namuntlha hi yima hi vula leswaku hi wu fikisa emakumu ntirho wa ku heleketa mhani wa hina endlwini ya vona yo hetelela. Loko a ku nga ri n'wina na rito ra Xikwembu no pfumela leswaku nkarhi wun'wani swin'wani a swi ta va swi endlise swin'wana, mara hi mhaka ya Xikwembu na leswi a swi vulavuriwa swi twala etindleveni ta hina tanihi ndyangu hi ri va ka Mhlanga na va ka Mitileni, swi endle leswaku namuntlha ntirho lowu hi wu phuxa wu ta fika laha hi fikeke kona sweswi. Se hinkwaswo leswi ni tisa marito ya ku vula leswaku hi ri ndyangu kumbe hi ri mindyangu leyimbirhi hi khensa vukona bya munhu un'wana na un'wana loyi a tikarhateleke ku tata va wa ka Mhlanga na Mitileni eka siku ra nyamuntlha. Ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Loko hi ta huma laha hi famba no pfumela ku a ku tlheleni a ka ha ri na protocol ya ku hi landzelanisa ku yini, mara a hi yeni hi tlhelela kwale endyangwini wa ka Mhlanga le amutini hi tlhelela kona hi ya hlamba kona mavoko. Lava mi nga fikela aholweni mi nga ku tivi ku endyangwini mo landzelela yin'wana ya timovha teti mi nga ta ti vona ti ka ti suka kwala, swi to biha loko va va na miehleketo ya ku hleketa ku vheta va tiyela Kruger va nga ha yi mutini, hi ku a ni mi ta va mi ka mi va landzelela. Mara a ni ta ku eka hinkwaswo sweswo ni lava ku ta khensa swinene eka mufambisi wa ntirho. Ni va vonile va ri karhi va yimayima va ri karhi va gingirika, mi endle swona. Na hinkwerhu vanhu lava mi nga nghenelela ku endla leswaku ntirho lowu wu humelela mi endle swona swinene. Ko va ku ni to ka ni nga vuli ku tibeleni mavoko. Mufambisi wa ntirho. Na mina tanihi mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha ni rhandza ku tirhisa marito ya ku khensa eka n'wina hinkwenu. N'wina a mi ri laha ni ri karhi ni mi fambisa ma fambiseka, ingaku Xikwembu xi nga mi hungutela masiku. A ni se heta ku vulavula ni vula ya ku hlupheka swa n'wina swi famba kahle, ma fambiseka swinene. Ingaku loko ko va na wun'wana ntirho hambiloko ku ri ku nga fani na lowu ni vitaniwile ku ta fambisa, a ni ta loko ku ri ku a mi ta swi tsakela ku famba na mina a ni ta mi rhamba hi famba swin'we ma fambiseka. Ni ri xandla ehenhleni ka xin'wana xandla, ku dya i ku engeta. Xikwembu a xi mi katekisi. A na ha swi tivi kahle, u nga va u fambisile ku vulavula u onhela van'wani ka mavulavulelo, tanihiloko mi swi twile leswaku exikarhi ka vhiki ku ririmi ri na nghozi. Loko ri na lava loko ni karhi ni fambisa ni nga vulavula ni va kandziya xikun'wana xa le makumu ni khomeleni. Va ndyangu a va tsakerile leswaku ku hlayiwa swiluva ivi va ni hlevela ku hi yimanyana, a ni swi tivi ku sweswi ni yimi kwihi, swi ta vekiwa kumbe swa ha hlayiwa ku ya hi inconvenience leyi nga humelela, a ni tivi. Va kombisa leswaku swi lulamile va ta swi veka kunene lahaya. Hi ta kombela ku va hi fika emakumu ka ntirho lowu a wu nga olovi, ntirho lowu a wu vava swonghasi, mara Xikwembu xi hi kotisile. Exikarhi ka hina ni twi nga ku Bishop Malumani va kona. Ni ta kombela va pfala ntirho lowu ximfumo hi xikhongelo na ku khongelela vandyangu na vana leswaku Xikwembu xi va pfuna, xi va katekisa, va amukela xiyimo ku ya emahlweni. Bishop Malumani, loko mi ri kona kwala kusuhi, hi kombela mi hi khongelela. A hi khongeleni. Xikwembu xa hina, evitweni leri hanyaka vito ra Hosi Yesu Kreste, hi fika makumu eku heleketeni ka murhandziwa wa hina, eku byaleni ka masalelwa, ha huma laha hi ya kaya. Hi lava papa na vana hi lowu ndyangu. Ha va khongelela Xikwembu xa ku tshembeka ka rendo leri va ri sungulaka namuntlha va ri na wena Xikwembu. Hi khongela leswaku va hlayisa moya lowo kwetsima wu hlevetela marito lamo nandziha endzeni ka vutomi bya vona siku rin'wana na rin'wana. Lowo biha nga celebrate hi ku famba ka mhani, lowo biha nga pfuki na siku na rin'we a byale mbewu yo ka yi nga ri kahle henhla ka vutomi bya vona, a nga byali mavabyi, a nga byali ku chava, a n'wi alela vuton'wini bya vona. Khongela Xikwembu hinkwavo vanhu lava nga sukela ti-programs ta vona va tala eku tlheleni, hi khongela ku va hlayiseka na kwale kaya va ngo hi ya jika kona. Hi khongela ku Xikwembu hi hlayiseni aka mumu lowu nga kona na swakudya na hinkwaswo va kahle emirini ya vanhu. Kombela tintswalo ta n'wina Xikwembu ti va kahle eka hinkwerhu, hi lava nga tirha mfundhisi Novela na kereke ka ntirho lowu va nga wu endla. Na khongela Xikwembu xa mina va languteni hi tihlo ra tintswalo, hinkwaswo swi va kahle henhla ka vona. Kombela Xikwembu hinkwavo lava ku tirhelaka va nga ka va nga khomiwi hi tingana. Davhida ku ni ve lontsongo, sweswi ni kurile, a ni se tshama ni vona Yehovha tshika munhu wo lulama na vana va yena va famba va kongomela swakudya. U nga ma tshiki malandza ya wena Xikwembu, na ndyangu lowu wa ka Mhlanga nga wu tshiki. Kurisani vana, lowo biha swi tiva leswaku vana va kurisiwa hi wena. Silvere na nsuku swo nghenelela, kambe hi wena muhlayisi na mukurisi. Marito hinkwawo lama hi ma kombeleke hi ku titsongahata leswaku ma endleka henhla ka muti lowu, hi rhangeleni hinkwerhu ka hina evitweni ra Yesu, amen. Inkomu hi ta famba, mi nga landzeleli leto ya Kruger, a hi fambeni hi fika hi xewetana ivi na madyambu.